Хаамар суолбун бэлэхтээбитэн сибэкки Сырдык үрүҥ ыраас буолбатах Эн миэхэ сыһыаныҥ курдук Фиолетовай Курдук курдук барыта бу курдук Эмиэ бар курдук сох да курдук Эн биһи былыттаах халлаан курдук Ардахтаах да хардах буолабын. Так, дьэ Дьүк өө дьэ. Дьэ тохтор. Во. Так. Дорооболоруҥ үтүө киһиннэн өссө төгүл. Почти барыгытын бүгүн ааҕа турдааты көрсүппүт да буолла. Та оҕонньорун күлэн бит. Э, уол саайар да айар көрүн бу. Фиолетовай. Ему по фиолетовый ему вообще по фиолет. Бу маны хамнаныктаахыт. Бу хап, хип, хап. Раз, два, и раз, два, три, четыре. Хэрээккэ да буолар абытыкайда. Дьэ, күлээн иһин бит. Так, Владон мой где? Владон де Карло. Where is... Так. Табы ырыаннар арыма. Вот Так, массыынайны бытыгырыстых. Так, биһиги большая сумка бар, э? Малокалиберку берем. Немножечко рыбешки, где-то штук семерки ылыахха. Уолтар тиктехтара. Стяжку не берем. Бита пригодится. А, саке. Саке, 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 саке. Э, аны киһибит итирэ алан дьаабылын сылдьыа. Не надо. Давайте без саке как-нибудь. Эпте. Патроммутун ылабыт, бургер нам не надо. Очки для понтов. Ну, можно диэххэ сөп. Маска жулика ОБЗ. Маска лисы сам ты лиса диэбит наада того. Э, биинтэ. Биинтэни эмиэ ылабын. Угу. Киһэп буолуо. Так. Маны барытын хайдах гынабыный да? М-м-м-м. Очкотун кэтээһиэххэ. Лыаххар хайдаҕый уолбут очкота. Оп. Ана кэтии нөкө. Оп. М хайа? Во! Так. Бу мин бэйэм офиһым, ким билбэт. Все это мое богатство, короче. Это мой бизнес. Манна утуйааччыбын. Вот тут как бы сплю. Картинка, не картинка. Ырыа ыйын айарбар бу манна олороммун айабын. Бу баттахпын тараанабын. Баттаҕым суох. Лысай гынан баран тоҕо эрэ расческа баар. Таҥаһым, таҥас, маҥас и так далее, и т.д. КРПП, ППП, зубная щетка, зубная паста. Вот, все нормально. А, пятницалаах вот бухайдаргын акпытына барыта по полочкам все расставлено. Можем пить сколько хотим. Диэби курдук. Онто компьютербыт, рабочее место. Уонна бүнүөкүл. Оолу дьиэни көрөөт, оолу туру дьиэни көрөөт, онно киһи аайы хороҕор кыргыттар ыгынньахтанааччылар, утуйуохтарын иннэ. Ону уолгу бу манан бүнүөкүлүнэн көрөн иһин диэбит курдук бу исписээлинэһи меннан а так миэхэ эрэ бэтинэр диэҥҥин күн диэки космос диэки хаҕырдан турабын. На самом-то деле это совсем не так. Бу мантан түннүктэн охтоолааччыбын хороҕор. Вот. Бу үчүгэй баа виттаахпын офиспыттан. Бу карта былаанныыр диирдэрим, туохтарым. Там стопочки, не стопочки. 8К телевизор, вот внизу вот этот PlayStation и т.д. Там лампы. Стримнааргын арбар и специально бу стримерскэй хоһум диэн бу баар, үс ноутбуктаахпын. Табаарыстарым мин кэллэхтэринэ тэҥҥэ үһүөн иһин барбытыгар совместно стримнэргэ кофе миһитэ бу баар. Кофебин билигин аайы иһитинэн оҥоһуннум. Все нормально, ыскылаат, не ыскылаат. Так, принтер. Бу манна секретаршалаах буолуохтаахпын. Ону биирдэ кыыс миигин кытта билсибэт. Эп, ол иһин секретарша иһин суох. Ол иһин совсем одни. Так. Э, мин чааппын араарбын эбит. Контракты, пацаны. Здорово. Чё, чё, чё? Контракт надо выполнить, нет? А, контракт только завтра надо. Сегодня я уже сам сделал, выполнил. На мясо. Я на мясо, понял. да? Не, а ты Я хочешь... на мясо, слышь. Я Не, на мясо слушай. в желтом. Что, что? Это я вам звонил. А, Алло. Я вам. не, слушай, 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 братан, ты на постоянной, ты на постоянной основе хочешь работать или как? Ну, желательно, да, можно легко. И чё, сколько ты хочешь зарабатывать примерно? Я не знаю, сколько он готов платить вообще. Нет, ну, ну что за тачка у тебя? Ну, я, типа, арендовую тачку. Аренду берешь, да? А, давай тогда скинь мне свой номер. Короче, я запишу твой номер, и завтра я тебе позвоню с утра. Это по московскому времени будет где-то в 4:30. 10, в 10:30 тебя устроит, да? Утром. 10:30 по московскому? По московскому, да. Или ты сам откуда? Где-то часов 11 вот так будет нормально. Ну давай, часов в 11, давай, давай. Короче, давай мне свой номер скидывай. Что я не помню, как тут нахуй номер свой найти. Мне как бы нужен постоянный работник, а не временный. Так, записывай. 4, 1, 9. Так, минутку, минутку. Погоди, погоди. Давай, давай, давай. Давай, давай. Ну-ка скажи. 4, 1, 9. 5, 9, 6. Ага. 8. 5, 9, 6, 8. Имя-то как? Так, Кевин, Кевин запиши. Кевин, контракт напиши и все. Поймешь. Ты вообще какие контракты даешь? Ну, мясо и мусор. А машина своя есть, если что. А давай завтра, короче, завтра встретимся и Ага. потом... Это мой номер. Записывай. Ага, все, понял, понял. Давай. А давай пожмем руку. Пожать руку. Ага, давай тогда завтра утром, короче, свяжемся, хорошо? Я сейчас занят очень. Мне пора. Ага, интересно мне, на? Сюхи. Что? Машина? Так, иди от номер, да. Так, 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 так. Доктор! Я же микрофон не включил. О, бары, фу, хата. Микрофон баба колорум не надо. Так. Уруй кал саке ылна диэбиттэр. Саке баппыт уже истиме, истем анна сакена. Павел Васильев эҕэрдэ, дьэ көрөбүт диэбиттэр, күлбүттэр, сунта туохтан күллүлэр, билбэппин, чэ туохтан эрэ күллүлэр. Так, машина моя где? Where is my тачка? Тачкус моя где? Здорово! Мужик! Здорово! Эй! Старик! Старик! шарик! Жопе шарик! Да ладно, тут АФК турбула. Так. Во! Массыынам бутараахтыыр, молодец. Холодец, пролилец, камбалеп, пум-пум. О, музыканы араар Эмиэ бааннаныахпыт. Так. Мынабытын үчүгэйдик, үчүгэйдик харайан дьэһдьиэххэ наада быһырыыга. Эмиэ дьэ кофем хойоро буола манна халдыгыр олордохпуна. Наар кофе иһэн баран дигинэ стримдеххэ баар эбит. Аа, басыламын! Блядь, ты что делаешь, дебил, сука? Сука! Сука, ты, ты, блядь, хули так едешь-то, блядь, гондон? Педик, ебаный. Бартура! Бартур! Сүһү. Па. Ничего, оҥостуохпут, оҥостуохпут. Ээ, тохтоо эрэ. Арба даҕаны. Гынабын? Аһа, акка турар. Аптайда, тоҕо тиитэйдэ бу? А 10 тыһыынча долларда бу футболкада. Тоҕо ыһыната Бу иһинээҥҥини көрө сылдьар эбиппин. Капитан Америка диэбит дьаабы Сүлбэ тыһыынчалаах. О, бу кэллэ, хахалы-махалы. А, якутская мода. Дубленка с мехом. Гаман ким сутенер курдук буолааллы дыҕардар. Да? Ап. Оннук. Бу. Натуральный сутенер. Озо туакалы макалы манна хаар баар эбит оллар шуба буолар дигинэ. Атаак хайын кырдьык явно сутенер сылдьар диэн Пальто пед Редингрот. Короче, таҥаспын уларытыахпын баҕарабын. Ох, чэ бу туора DayZ курдук буоллаҕай да көрү оптуоҕуйун. Үббэ тыһынча уонна. Та хаҥа дьылга үчүгэй куркалыаххына билигин просто анык туора маннык тоҕо куркалар эрэ бааллар бу маҕаҥҥа тут же были вроде пиджак и т.д. А... Маннык гынабыт. Доктор бастаан майкабын тутуом эрэ бу. Э, рубашкам мэһэйдиир аҕай хайда Так, кэл, күннэх хааматлы сылдьан да. Дьэ. Пиджак. Так, ылбыт киһи. Бу музыкабыттан бааннанарым буолар эмиэ. Ха бу иһим хадах-хадах буолар. Ханыганы кытта Да, маннык. Чё за болячка у тебя? Дииллэрин курдук да? Аҕаллах. Таһаҥа таҥас оҥорботохтор что ли, обноваҕа ханна эрэ баар диэбиттэрэ. Вот это нормально. Брокер. Мам баляшка курдук көстөдү. Тохто мин туох туохпун эрэ. Чекан таҥна. Ок. А, здорово. Здорово, Зухан. Давай это, а в разговорную зайди. А в разговорную. Сейчас. Разговорную иди. Хорошо. Я тоже сейчас зайду. Үҥкүүлээххэ хаһан даҕаны. Куһаҕан. Так. Туохан Якут. Hello. А? Hello, hello, иһиллэр да? Аа. Иһиллибэт диэн аат. Так. Так, дядя. Опа. Опа. А бу ким киммит? Влад, эн массыынан турады бу? Камри да. Ага, миэнэ. А хох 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 атын атын камри буота. Ханна? Ханна? Хана кыыс сидерди. Ханна көрбөтө дьоннор курдуктар бит. Жаабы ди. Буду розовать да. А, эти эти кыыс кэлэн юокка массыынабын таарыйбыт. Маарыҥҥатта массыынабын таарыйды таарый буоллар. Хаддары буолбуттар дьоннор уостайна. Очень плохие людишки стали. Жить да поживать. Так камераң бэккэ көстөр эбит так эмиэ. Да мен массыынабын хап-харыҥнаах гынаар гынабын. А, харыҥнахына Ну, заяц, погоди! Диэбит курдук. Тугун Тугутай, блин, туох сенете. А, Бля, он ким не аттааты? Перламатр его, перламатр харыгына. Отон да, ото туох баар эбит. Короче, мах маҥан өҥ баар этэ. Мах маҥан өҥө ынырык мощный этэ. Маарын көрбүтүм. Маҥан өҥнөөх. Бараһа дьиэххэр, бараһа дьиэххэр туохха манна. А мен кэнниттэн барса Оо, аны биһиги киһибит да буоппа ама да үтүө оҕостуоппар Ач, лач, ип, упс, апс. Вы чё деретесь-то? Чё, нельзя? Бля. Чё, так намечается, да? Нельзя, блядь! Дядь, подожди. Только я должен драться, понимаешь? Сука, иди сюда! Ты чего? Так, Гера. Машину не бей, дядь, я ее только купил. Твоя тачка. А там-то. Пострелялись. А, это дюк. Хысыка, хысыка! Бу кэллэ. Алло, ты что делаешь? Хайа ударяйся Әллә. Когда Молодец, молодец. Чё А теперь Таа кэлбитэ кэһэйди. О, дьэ туораҥ эрэ, туораҥ. О, дьэ бу туот төлбөх массыына Онлайн төһөнүй? Э, 1500 киһи баар. 1500. Оп, оп. Так. Да. Короче, меня маҥан өҥ надо, хэп. Маҥан өҥ көрбүтүм мощно баата баап саҕаддара. Выбрать цвет. Бу маннык Хаддара ду. Влад, ити перламутровай маҥан кыныктаахпын дии или хайдах ду? Тота выбрать тип диэххэ эрэ. Жемчужный, металлик. Ким бии курдук барыта. Хромированный надо того. Металл маҥан. Маҥан диир. Уолтар үчүгэй да маннык, маннык үчүгэй да хайдаҕай? Маннык маҥан хайдаҕай? Туох смыслаах оонньууну, туох да смысла суох. Просто мээнэ дьаан, кэпсэтэҕин дьоннору кытта. Тудугун макын короче. Киэн такпа дьоннор көрдөһөллөр өлү оонньуубун. Мин башы тимни баппын маны. Да. Металл ордук буолуо да? Отонну кыннахпына онну кыннахпына маҕан баара буолуо да? Маҕан баар буолтаҕын. Ханы башы уларыйбат диэҥ Влад, уларыйбат ээ. Да, өҥөрө. Перламутровай танылтан хайырду. Хайа, көннөрүөҥ. Ото маннык обычнай маҕан буолла, или хап-хара. Ото хара. Аны хап-хара буолбат аны хап-хара өҥ диэн хуох быһалаах көр бу. Ата смысле дьоннор ны кымпылааччылар? Миа көрөр бу тугуна стримина кырдык туора туора бороҥ дуу хайдах ту буолаалы. Тоҕо хап-хара буолбаты? А ты туох били. Өҥүн хара буола бит. А? Эй, перламутровый маҕан буол буолун. Перламутровый эме хара хара. Ата мен оннук кымытым, ону хити хаддар кыһыл курдук буолаабыт эди. Баттаммата уонна хайдах даҕаны. Хара гына хатыыбын, онтукам хайдары билбэтим. Көр бу атын баарсат нөҥнөр буолааллар. Так. Маннык металлик гынан бараммын. Это металлик турар амыла. Бу согу турар турар амыла. Обычный дем, хэп? Ох, обычныйга барбат ди. Обычныйга ме барбата. Может, жемчужный? А? Ох. Бу сена на карабатын город. Бу манна... А, дегин, вообще декучдон бакты. Тота, такка жемере. Э, маннык үчүгэй баа көрүҥнээх Маҕанна. Аха. Олор бадах, өҥүн олор бата эмиэ. А? Миэхэ өҥүн олор бадах. А, то бу босхо таҕыстым ол иһин. Аа. А, маҥан кыама такым. Э, бу стримҥэ маҥаннан дьахха. Я махпаҥына смаш. Перламутр маҕан, өҥүн эмиэ маҕан. Это перламутр дыгны Э, хо перламутровый кымаппын. Бу маннык обычный кыны. Картой. Совсем белый бытты. Картой. Бу, все. Блин, көрөр. Чөккөдү көстөр мин көрдөхпүнэ. Көрөр дьо. Адай. Да. Че да? Шү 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 шү. Чөккө бытты Массыа. Хотя бу... Чөккөйөн, чөккөйөн. Хотя... Хотя бу Туора килибэчэйбэттэрэ куһаҕан баар диэт, хайда эрэ маннык. Ата обычнайынан хайаатым. Ол иһин металлик тутуохтун маҕан кыныхмаабытым туора жемчужный дуу. Обычно металлик үчүгэй буолааччык манныкка. Таарыттым маннык. Үчүгэй бытта. 2200 эрэ зато. Если что, потом туох кыныгам перламутр. Так, я массынаан бардым да? Ханна барабыт? Билбэппин ханна барабытый? Минус на кап кырынаас. Билбэппин. Аа? Билбэппин дьэ ханна барабын. Аа. Бас курдугунан муусун. Мэн билдиҥ Мгм. Тохтоо, тохтоо, блин, блин, блин тахыахпыт эрэ. Тохтоо, блин, токуйдуом. А, хаччыты устуоххар уонна мин 318 эрэ доллардаах дьон. Аны хап-хара өҥ диэн эмиэ суох манна хайдах эрэ. Тааххатыахха ааммытын. Өт, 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 өт. Бу ким диэн массыынай Агылыр 63 диэн. Баклажанкын диэбит. Муома кыыһа. Баклажан диэн хайдах оҥой? Влад. Баклажан. Фиолетовый? Фиолетовый курдук. Ким оннук курдук куотаата да так и так. Кыһыллаҥы хара. Ол кыһыл, эйнин кыһыл этэ дии. Ох, кыһыл уонна уонна хара. Ага. Туох этэ дии? Эйн ол туох дии? Перламутр. Э, доктор, организациябыттан хаччыбын сутум эрэ. Хаһан урдум этэй? Организациябар төһө баарый? Оо, ханна барда? Счет Чуручано. Организация маата да үһүрэ Чуручано буолбакка. Снять 68 даҕаны 60 аҕыста 65 тыһыынча устаайым. Личкабар бырагып. Личный счеппар. Пополнить счет диэн бараммын 15 дьаһдьахха где-то 50 тысяч угаайым. Угу. Проверить счет личный 209 этте. 309 этте даҕаны 300 буоларын курдук 300 тыһыынчалаах дьарым курдук. Өстө кыратык. Это хуох кырыттын ча 15 тыһыынча. Ду аграбигин аһыктара ду. Халыктарда хапа. Эн ту эн тугун бар да оружием бар да? Оружием бар, но будет огонь. Будет надо. А, туохтар да. Маһыҥа барыхар. Асаалты сымгы диэн билбиэстэхтэринэн тарата да? Битим ханнык бүтүн ыйтылыахына да. Лайкытын баттаан доҕоттор, лайкытын. Наар гытыаҕа оонньоотохпуна хаамай аҕыйах лайктаах буолар. Хаан да гытыалаама диэбит курдук. Оттон Атама аны чокко эбит ол. А, бытты маҥаны мушту бытты, үчү ат көстү көрү бу. Баң, көрү бу. Ару көлөһөбүн көрү. Чоккой чоккой. Бытты. Отол иһин маарын көрбүтүм. Биир киһи маннык маҥаннан маҥан кыммыт этэ. Бу миэрийэҕэ эн тоҕо мустубат буолбуттар эбит оллар. Киирин пиддиҥин көрөппөн туох миэрийэ. Билин хас буолла кинилэргэ бириэмэлэрэ? Биэһи ото онлайн элбэх тыһыынча алты үскэ бар. Где дискотека буолар. Где все? Вы же сказали, что это было в полицейском участке. Здравствуйте, народ. Здравствуйте. Нет, Ну, я какие приехал новости туда, они администрации сказали, это города? между нами. Можете, пожалуйста, одеться? не Майку так-то. оденьте, пожалуйста. А, мы в мэрии, Меня поэтому, да? слышно? Да. Извините, Покиньте покидаю тогда мэрию, здание. либо... Я А, хочу- Так, слушайте, можно вопрос, да, можно вопрос? А Да, где вообще можно. люди, а, а где вообще народ, где, а, где встречается тусовка Вот и так можно, далее? Вот так можно? Вот такой майкой под, подойдет? Э, Я сейчас вас задержу по статье 12.8, Все, 13.4. понял, понял. Если- Ухожу, ухожу. Охранник держит такая. Э, Ой, 13.5 было. ну ладно. Где тусуются-то а, люди? Ладно, я поехал в полицейский участок. А, я помню, что раньше а, в мэрии, короче, тусовались перед мэрией. Постоянно. Девушки там, пацаны. А сейчас вообще нигде их не вижу. Ну да, нету. Они просто на пирсе стоят иногда. Или, может, в рынке, да? Я, короче, поеду узнаю, мне интересно. Что ты узнаешь пока? Хайа? Ким ким татак А. Бу манна ин свиданиялыылар буолааччы. Э, тохтар, ыныраттым. Бу ханнык мэрияны? А, бардыбыт, бардыбыт, таска дьоннор. Бу манна юганна нин занимайсыгын начал. Я Гитаралаах. такие рәслер бутта. А, охранник. Дәре дылай. Хан, бу ким масыатын? Жесткая масын. Yes. Ханна. Бэбин. Дейзи тоҕо стримнаабаккын, Дейзи тумаарын стримнаабыт дии. Түөрт час оонньообуппут. Где-то. Понимаете? Хиппилна Дейзига оонньоон бүппүппүт. Хоторутааҕыта. Где-то час буолла да, полтора час буолла да? А, час курдук буолла. А, видео, а, видео таккыга хастым повтор. О, Воу, воу, воу. Ауф, ауф, что тут происходит? Воу, воу. Парни, парни, что происходит? Я тебя, блядь, курка Иха! Бан! Дегелде деге. Ба, автомат. Бабаң! Чё ты, бля, беспределишь тут, а? Ты уебище, ты уже Иди нахуй, сука! До ночи. А слушай, о! Давай, давай, давай. Сука! Зачем ты сдемил, блядь? Идиот. А он, блядь, конченый, у него все нахуй. Он со стрим снайп вот летает, блядь, во-первых, нахуй. Сейчас. Иди нахуй, бля. Какой стрим снайп, ёбаный? Асыбита нагаем берег хабары. Стример был охота. За стрим снайп Было, отлетает да. килбит. Это бәт эрилер табы туса. Деле хәдер бит бәт да. Кстати, э, хо, хо, хо. Ман спаун. Дон бахан дон. Ман атравдан гел бакыт. Постоянно. А, здравствуйте. А, вас подбросить куда-нибудь? Девушка? А, наварал. Спаун хәдер бит үгерген. Хирке хирке дип төртә. А, девушка, а с вами все в порядке? Да, со мной все в порядке, не надо. Не надо, да? Эн таска жанда. Тугна жанда. Кайда дип көннәр. А, би кемел өтер диоло, көрү. А, әле хәтер бу, өзүм әйстем. Мәрәкә ман спаун хәдер ку. Э, спаун бит баран. Ман кирәк түгел генә ялган. Так, яр. Это неонки. Хотя я спрашивал, неонки то, что на тебе, он говорит, неонки, да. Это рюкзак Hello какого цвета? Кас килеләгә хинник рюкзак. Спрашивал, Влад. А? Он он булыкта, по идее. Он килә мимо. А. Так. Девушка. Муа! Ман мерка хуай, пата. Әбелик тә мерка. М? Мен мен меркан хуай. Кәтән күрер тух. Э, маска Джокера бар ди. Ити ата? Чө, хайдагай? Маска Джокера. А, кетен көрәһеңе бутаңа кайым баттым бит да. Аны гәүдә. А я ну и рыжа. Гархан сире кара. Надо лагата тахтар гаман төһөнү хената. Он тө таң артыңча. Кетен көри маска Джокера. А та Джокер Джокер бота бит. А, А, жареная стерлядь. По 55, количество одна штука, в наличии 50 штук. Ладно, би штук это бьем бести, да? биш штука бем бесә. Ол аата биир хоннулаахпына төһөнү биэрэбиний? 5000 да? А, да бэйэм балыктыыр иним кэлин. Бу күннэргэ балыктыы барар дьиэм этэ муура. А, балыктаабытым аа туох биирсэ. А? Баана иҥкүтэ таары пиэскэ балыктыы диэбитим. А. Икки хот көҥүлүм тахыл. Төһө стерилеттааххын онно? Хас уон уон тахаам хасан. Дьэ туох да үчүгэй суох быһыылаах да. Бардыбыт да трассаҕа дьон көрө. Нэрэ барыххын. Дьон көрө. Оо, ла Бугатти турар батта. Ханна? Э, били 15 миллиондаахта. Бу хаамыһыанлаата да? Бу хаамыһыанлаах масына. А, көрүнөр доҕоттор, бу хаамыһыанлаах масына. Бу ГТА-ҕа 15 миллион. Реальнай хаччыннан биһи хаччыбытынан 100 тыһыынча ылаллар этэ, донааттааннар. 100 тыһыынча донааттыыллар уонна маннык масыналар. Бэтта. Гама бу акаарба өҥнөөбүттэр дии, туора. Кыыс идьэ сылдьар этэ да? Уол, уол, уол этэ. Ото тоҕо маннык өҥнөөх кыккына сылдьар маны? Хуй знает. Угонна эбит. Э, баша арыллыбат да битти көрү бу. Даже таппат даҕаны аанытта. Хатхадыы дьылы маннасына. А, 15 миллионнаах буолан. Бэйин Кылыс туруста нэрдээбиттэр бэйин Стримҥин араар мин саҥам эйиэхэ иһиллэ турар. Иккистээн хос хос гына. Стрим араар диэн тэбин стримы. Лайкын батта гыма. Бастаан лайкы батта. Лайкы баттаан доҕоттор. Лайктаан. Хүлбэ тоҕус киһи олор көрөлөр уонна хүлбэ лайк. О, легелигилэх маара күнүнэн чокка диван. Ханна ханна? А, ты миллерним ним тютаңар мөлүн диэбитим бытты. Тютаңар мөлүн. Куплю неонки, куплю неонки. Купи, за сколько хочешь купить? 35-36, так. Непонятно. Давай даже 306 покупай. За Красный неон. Какие? Неонка что ли, А какие, покажи. Кроссовки ты имеешь в виду? Ну да, неонки, кроссовки. Ну да, красный. А где? Хочешь, будешь купить? Сейчас покажу. Гелик. А, блядь. А, нет, он у меня, оказывается, у меня не собой. Хайдах эрэ атын өҥнөөх үчүгэй баатык өҥнүүллэр хоро дьоннор геликтарын оннук наада миэхэ. Э, бу турунна ылыхха ким бардыбыт ча. Бу дьоннорго тахаллыгыры туруохпут да. Погнали. Погнали. Угу. Э, тохтар, бу массыны манны өҥнөөтө көрөр бу. Ханна Бу барды, бу манны өҥнөөтө. Кыһыл. Көрү манна ханна кыһылый? Просто затемненный кыһыл. Бу курдук кыһыл. Уонна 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 Пиздец, слышь, борода Туох диирий? Тачка на Оп, мусор. Эй! Меня передавили. Меня передавили. А то бии массыына бут. Э, ол тура. Эй, а. Маҕана наум нэсин. Ити кии массыына тыы ол раатыы дьоммут. Үөрэмэрэххин. Хай бу тоҕо туохтаабатый на? Э, Оо, дьэ дьэ дьэ. Ото трассаҕа? Туора. Биһитэ сатахха бит бэлэммит би бу дьыл туһуч. Ата билим быһыдьан аһыкпыт. Дьан аахпыт, ньысты. Э, ачыкыбын устуом эрэ хап-харат көстөр эбит иһиттэ. Ачыкыбын атыылаайыкка баар эбит дьиҥинэ. Чего? А, манна Бонньуга тугу даҕаны халаабаттар доҕоттор. GTA онлайн диэн баар, ол онно эрэ хахалыыллар. Бу ырпы, бу ролевой оонньуу. Бытта. GTA онлайн оонньоон көрүөххэ баар эбит. Түөрт кырдьык буолан бытта. Тота, мин тугум ханна барааллы? Оружейный магазин. Бараалык надо буна. Дьон булан баран. Тиңин баалар ол GTA онлайн. А GTA онлайн дьонно баагыт, онно барабыт да или. Онно маннык буотах, онно манны ролевой буотах, онно тугу баар гына. Хоть дьону барытын да киирэн баран өлөртүөххэ хэп, хайыахха да хэп. А бу курдук ролевой буолбатах. Баннаабаттар иин онно хоть тугу. Ата иҥин же оннук же кэлэн өлөрөллөр. Короче, били кыызго курдук GTA Online диэн, ону баан халыгын хайыгын, ону барытын били GTA бээтин ойнуутун курдук. Туу баар кынаан. Дьон өлөр хайа туох да маннык маннык ин диэбит курдук. Вообще беспредел. Эйигин эми оннук же кэлэн базуканнан тоҕото тааһэллэр төбөҕүн хайыта аһэллэр ин диэбит С этого спрос им буолбат. Бу манна дьиннээх туох курдук бу ырпы диэн специально ролевой короче маннык бөхтөргө түбэһэҕин хаайы киирдэххинэ хаайыга сытаҕын армия бардаххына икки хулуспалаан иһин кэлэҕин иһин диэбит курдук дьиннээхтии онтон онно хулуспалыы иһин диэн онно бөхтөр да уһуктар буолуо ду бааллар ду оттон боттар иһин буолуо оттон онно боттар быраастар иһин диэннэр уһуктар маннык бу иһин курдук буотах үлэ иһин диэн уһук хамнастаах үлэ иһин диэн уһук просто бараҕын баан халыгын бараҕын тугар миссията олороҕун онно уонна онно хаччылаҕын ол хаччынан оружие ылаҕын Бүттэ. Оннук диэбит курдук. Короче, пап курдук биликим диэн нью баар дебит. Ол курдук где-то биликим диэн этэй. Били били папка били пап пап диэҥи били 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 мультяшная баар дебит булат. Ким диэн этэй? А? Ханнык пабыга туу пабыга. Отон туох диэн били били оонньууллар бытта. Били, били геройдар. Били геройдар, били пап курдук. Пап буотах, эн пап канаамари. Пап курдук, короче, эмиэ били дьоннор түһэллэр, хөмүлүөтүнэн түһэллэр. Геройдар, короче. Фантастика. Ду мин курдук. Туға, туға тэй. Э, Fortnite, во-во-во, Fortnite диэн. Ол курдук, короче, GTA Online бараҕыт, ону Fortnite иин курдук, короче, туу баар, хайдах баар. Э, баар кэбилэ. А так кимчик хөбүлээбэтэ этэ, например, ол оонньууну. А Fortnite ди. Уох, ити тугу? А, GTA Online-на. Стрим снайпердер жестко элбэхтэр диэбит онно. Онно. Элбэх онно. Миссия таларан. Вот, кини эмиэ элбэх буола сылдьыбыт, ону били Атын дьоннор били стримин көрөннөр кэлэннэр өлөр да өлөр буолла. Базукалыыллар, хайыыллар. Буолуо. А реактивный матыһыкылына сылдьаҕын иин диэбит курдук барыта баар онно. А бля да короче. Акаар ба диэбит. Мучалар бу. То онно бандиттаабаккын иин онно баарса тууду гыммаккын. Онно просто хэриилэһэҕин эрэ тупа. Папк на минималках диэбит курдук короче. Син бииргэ тыа дьиннээх бэйэтин онньутугар киирэҥҥин просто по городу сылдьаарыҥын беспределлыырын курдук. Беспредел да буотах буол. Барыта көҥүллэнэ. Ханна ханна бар небит? Бу округ Блейн, Угу. Ол диэки бара сылдьыахпыт. Да мин военный билет оҥостуохмаарым. Армия киириэхпин Гынан баран армияҕа Киириэхпин баҕарабын даҕаны, били кими санаан кэлэбин, ким этэй? Э, били Васяны. Вася, Вася, Вася. Аа, айкы, хайыны бу дьиннээх армия. Кыдьык кини бэт компьютер. А так биһиги дэхтер неделя куд хиджи хэп. Неделя ман хэп. Неделя игры скагытала тахтына. Аа. Я саран мутун үйде тамарам хамаралык. Армия хус балан барым били. Били пожарниги бэрбиэккэлээн көрүөх Пожарник Таас көһүрбэтин чөдөр биле болот. А то аты бэһэ оннук диэбит сымыйа буолуо явно. Хата хүлбэтиҥчэ. Бу маны Юра атаан ыппат этэ. Бу манна ууга түстэ түс. Тимир да тимир. Бытаара диэн билбэт. Аа? Бытаара диэн хуох. Аа, э хуох буолла. Кини үктэм олорор быһыылаах ол. А ты түргэмас наверное түргэмас. Хоппа кудуйдуктакмын. Хоп хоп хоп. Көр бу маннык сигналлаан иин. Бу. Бии бытаамас наверное аллахпыт дилин. Түргэмас наемис качалар непривычно. Ахара резко иматты булмасын. Халааргын ылар инди ханаабыта болу. Ханаабыта болу эти киһи Явно бу. Четин уже бөлүнэ таға жатақ түрген. Инфинити бар нерде инни битер? Инфинити а. Бу Инфинити бытаамай. Камераны хитачымнан. Бу тура чоккомасыны. Ана анна. Ото бір телепа ханна барый? Ханна көтөн келин. Охха юха такка жыкка бар. Ол тоққа ол Чилияда. Чилияда гора. Эй, не такын көрөбүт да. Оны, оны били парашютлык нан, быһытын, оны парашютын үстүнө көрөк бар. Итинтэн станан да? А парашютuna? Подыл парашютла ханнара парашют бар dedi. В смысле ханан баары ол? Парашют? Парашют хан атылылар edi. Ити магазин сумок текки ханнара. Доктор? Уол да кыыс тугу? Уол турбут. Э, блядь. Дьаабы. О, аны адвокат эрэ буолах көрөр эбиккин, дела заключенных. Мен минин көрөллөр dedi. А, тутан турар дии. Здравствуйте, здравствуйте, молодой человек. Здравствуйте. А набор когда будет у вас? Без понятия. А, вы здесь не работаете, получается, да? Работаю. А, работает только... А, ясно. Ладно, до свидания. Secret shop була мен. Онна атыланар былах парашют. Ото бэҕэһээ биир киһи бэҕэһээ биир киһи атыылыы дьиэбит этэ. Икки икки аҥаар икки аҥаартыҥ атыылыы турар этэ. Авторынокка. Э, авторынокка диир. Туохха этэй? Туохха атыылыы сылдьар этэ. Тото бастаан таххарга үөрэнэбит да, бу манан таххабыт да? Аха. Манахан хол баар буолта. Э, ох, манна тах таххыам. Машинам жестко была. Уол, уол, уол кини уол. Э, да, админ кындактарына туохтаныр бараалаах. Чуть-чуть битаан он. Мм. Уола даҕаны. Ол Тоҕо үрдүгэйнэ. Төкүнүйэ алабыт да ваше жестко. Трамплиннар, хаами хата трамплин Жесткай авария оҥоробун да ваше конкретно. Аба заебись по... А, чокка баа көстүүлээбит та. Оны парашютынан ыстаналлар дии. Самолет надо эбитэ баар. Өстүбүһэ таххан иһэбин тахта тахта. Дыган скалалаас токуйду токуйду таххар. Улуу уоппар. Ай! Үй, иһим кычыкалынар эбит. Аллараа көрдөхпүн. А, тохто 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 хата буолла бу киһи. Эрэ эрэ. Аады. Мгм. Тохто. Хагыңы Тохто. Онтон мантан оттахпытына баас. Оччото баччата хуох. Тохто тохто. Аты гааһым резко резкэй баҕайы били. Дьиҥинэ Так, маны бу диэки намырык. Модели модель Тохто тохто тохто! Хаҥырба! Тохто тохто! Нет! Тохто тохто! А, блядь! Давай это! А! Пахы! Э, ох, уу, хата. Ити эн ааныҥ мэһэйдээбитэ. Ити аан ааннары суох гынным. Халгын киирэрин курдук. Хоруйан оҕуттум быһыылаах ити аата. Халгыннаах буолан иппитии халлаан көрбөккүн күн ити үөһэ таххабыт үөһэ таххат аһары үөһэ таххар буолбут күн тыгары өссө күүһүрэр биһиэхэ хайыр дьүө таххар буоллахпыт ол иһин бу ол иһин Или квадрик ылыммат. Аа, квадриктер бааллар. Олор э олор таккыбаттар бу манна. Алла бу натас Да? А, натас. Бу манна арныбытыгар барбыт квадриктар. Тохто тохто. Тохто тохто. А, нормально, все, все. Өдүн да бу. Бу күҥҥэ наһары чугаһааты. Блин, космоска көтөалыкпытын сеп. Ол иһин шлемна айында ханады манна скафандрдаах, туохтаах. Биир киһи маннык хайаҕа аһара таххан ман биирдэ дөбөтө Марска баар буола хаалбыт. Ол дьиннээх бэҕэһээ буолбут. На реальных событиях. Трамплин бутурат көр. Ол иһин бу аанар иэн биэрдим бу. Халгын киирдин диэн. Итиргээн үлэ алыкпытын сөп бу. Химми микроволновкаға киирбит курдук бу. Тотор О, да. А, стримнан бүтэр эппе хасыҥанта суоппарынан үлэлии барар эппит. Поппур буолуохтаах ки. Хана? А? Оксе, маннык эбит дии. Бу бар, дьэ романтика иһир. Южная САВиев. Соус СА диэн туох диэн буоларый? Чэкэмэр диэн? Виев диэн Зоха молодец диэн. Да. Онто хайдах ыстыныахпытын сөбүй манда тутугунан түһэр курдук. Маттан? Ол тутубат курдук. Аты дьоннорун ханна бааллар, дьоннор бааллар диэн. Матый кылалат, матый кылалат, матый кылама бу алара кунан мас трамплин кунан. Аа, кыдьыктан матый кылынан то матый кылынан мантак кабытта диэн баара. Така маажа. Э ол от эти мастыылаах дьоннор? Не так уйдём. Элбет, ол кестен бу плат уже парашютом. Аа, кыдьык парашютлар эппе этеччоҕуна. Бу мана хаддарат мин таккаллар. Танкар. Бу манна кэлэн баран. Ыктара? Аналан түүн ään Hurmat тастан алдык. Брами. А, бу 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 понятно. Ылар эппит оччоҕуна. Ото парашютпутун каддар ебит гынан бара. Билэҕин да ну? Да ну жестко үрдүгэ эппит А? Ыфпаттырыт или тухпаттын? Ытарбыматтын. Рискуйду патты. Өллөх кудала. Ыфбаттыгын или? Или ытарбытын баттыбыт мышкабытын. Ылкын. Тата. Эн астана хакын парашютун хуа. Астана хакын. Тукта бүтәре. Оскорыйда ката келехтери онна. Тохто мен хал туох туохтуу кэллим мен манна тохто. Кииды. А, а, это моя страна. Диэбит курдук турабын. О, хараҕым иин барыта кытаран, били маарыҥы да тупу кэнтэ. Эрэн эрийокка кини үйтээһэккаан кэннибиттэн. Нет, диэбитин тиһаалабын дьаабын. Вот мы на базу костеру. Ыстанар эппит парашюттаан бараммын Ол тугуран ол муостаҕа да түһүөхпүн эп. Эй, байына баата где? Это хайган де Бу хайган. Доктор, маны хәпке көрін тұрын да? Ол қайт, атан спейда бат. А, ол хуа хуа ыраға. Ыраға. Төр дут тохто. Тура, бар. Инне туранды yok. Hut. Көннөр рели сарбаңлы диye. Сарбаңнаан хаддары киһи диэн тыл мантан үөскээбит быһыылаахпыт. Так, оччоҕуна парашют ылыахха. Атаа ханталабыты? Диэн буолла оччоҕуна? Секрет шоп или секрет шоп кабар буолта, скорее всего. Бу дьону массыаларын кыратык. Ити мас түннүгэ дэһэт. Э, аны гына тыгыдьык. Кэлбиттер мас аллаатыр булur. Сана хаты инда қаллар буола бараккаттар. Таккыттар массыалар вакыт. Чао. А где наша машина, чувак? Били не бар деп Где моя тачка, чувак? Деп курдук. Массыаларын Куһаан дьоммутаана. Дьон Бу массыалары хадда охторун көрүөх. Бэбитир үчүгэй бу. Арай биһэх тууппут эбит оллар диэбит. Онно батыгын чөһөп. Хана. Тоҕо ыйаһына? Хамнаабата. А каттыл каты бэбит түһүөхпүт нэпэ. Доктор манан хайдаҕын? Бу манан кыратык. О, бэт. Да да да. Бу ыйаһыннах мамасыан дигити. Эти? Когда эмискэтчикен транах наверное. Ооба, эмискэтчиген нахпытны. Тохтухуна да Бу мин мин массынам үдүтүнэн ыстына хия. Билэбин хайдах массыылаахпын. Ол иһин туттунабын. Во-во-во-во. Аманы гынар дьахпына мафиялар кэллэр да, мафия такын кэллэр да. Жар, жар, жар. От, тоқтар. Блин, талы, хуйня. О, блин, тоқтар. А, тоқтар, тоқтар. Тоқтар, тоқтар. Балай не болар? А! А! Ты резко их. Там аны гына. А бу кэллэ ди. Кэллэ кэллэ ки. Аба бэлэ кыр. Кыр кыр көрдү кэллэ. Табардыбыт. Маналла түһүнэс. Ол зердик. Ман түһэреп. Көр бэлэпиэтинэн дьаллар дьүсүө баат. Кыстаах ол быһылаахпыттар. Кыстаах буолла, романтикалыы дьаллар. Романтикалыы дьаллар. Оны биһи массыыларын О, каны кыдьык мушна баа бите. Оны тугунан таккара эппейт, оны кыдьык иди тугунан. Ити квадроциклынан. Санчес куту. А, мотоциклынан каяргынан де. Квадрикте болдук. Бу били балыктыр. Били балыктыр деп келді. Балыктыр озере бутаган. Теп теп теп. Ол сен шорстар, демон отырып мен кирем. Ол сен шорстар. Онон де. А, ол. Армия ол тур да. Эхо ол кайы тур бит да. Кайы сен шорт бу келді. Ханга фракция, это ханга фракция болуқта, тетин отыр фракция арылықта, кайы фракция. Кайы фракция деген ырған. Онно бile хайы кидде ханна сен тугар развлечение бар болар ол. Аны маннык түйек кына, жинна курдук. А, тохто! Тохто! Гаста языла. Эй, ох, тохто. Эштебит туохты диморок. А кыжык тагын. Би бу бу хатты маннык түйәм бу. Көрөр бу кыжык. Татара, пристегиваемся. Жени баттара. Я кыдырым направляйын хаяр управляйын да. Блин, там. Ча ыстанды бу онна. Эй. Бля, ведь конечно. Бang! Баб! Бля, на трамплин бар, блин, мас. Әмиким. Аба, масыным түгөр көттө. О, сальто мальто! Трюк типа. Ман не стебет хайнаттымас. Эс эстибеп бу хинник. Бии масына бут. Крутой масына булла, крутой. Тукка блин, ана поезд келин деп сәспәтәгәнә. Поезд сох була. Уа болды. Ә, хуак була. Оп! GTA Online маннык масыналар эбиэхтерин диэн. А? GTA Online маннык масыналар эбиэхтерин диэн. А. О, блин. О, я бу харда. Ай вот устроили, вот угорение. Бәдим огни. Ту-ту бу. Дикти бар, хуйдах сыкри тух хуруйдер. Уруйдер дикей, дура. Российской. А, да, российской. А, уруйдер был охоты. Позалар идерлар. А. Вот когда дойдет. Так, мен қанан келдім? Э, гастан, гастан. Э, баран ехер. Ну, сейчас, сейчас, так, Антон, эти тоқпутын біле қарай. Эти тоқпутын. А, тоқпутын те. А, тоқ тем олар еді. Торжуй пылытаман. А, а. О, блин, да ну, да ну, да, да. А, хәп болы ди, қай бүгінді бұл. Мемер гергінде ди. Так, сен шортка манан барык. Ә, хоқ, манан сен шортка таққанмын, оңыз тоққа бастың бұтын. Наға би кетеді бастың бұт. Қайда? Аба, грабители турлар да. Ау. Биитин хыллын дьэ. Көр, бии киһини наручниктаах сүттэрбиттэр. Аха. Көр, бандиттар. Көр, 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 көр. Ама, ама, филер. А? Фиба, фиба хырдэ. Маны финизлах и фиба хиден. Да? А, доктор. Ок, туурукка. Э, биһи массыынабыт, бля, биһи массыынабыт. Тут дьиикэ массыына иди. Это бытан масла дьоннор осан эри көрөлдөр эти Регина ди дьоннор олох. Түргөн масла дьоннор карел хит эти халыллар. Так, массыынабын хуйтардахпына ыппыраас буолуо да? Буолар буолбат да? Буолуктаах бытан. Ээ, тохтоо эрэ. Оҥоһуллубат ээ. Просто ыппыраас эрэ буолар этэ. Оҥоһулларын Заправкабыт баар бүттэ. Трасса маны таккаратым да? Мына прямо барат. Онон. Мына прямо барат. О, ыарахан массыына дии, көрү бу. Алалым. День халачылыктарын А, катафалка. Массыына үрдүгүнэн түстэҕинэ эстэр этэ диэбиттэрэ өллүлэр. Элбэтибит, нормально сылдьабыт. О, кок, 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 кок. Да, блин, куоракка баран ылабыт да? Куоракка секрет шоп. Которых ким ден район это? Эти эти районы делятым, хана. Ким ден район это у нас? Эти били туох зонаға да? А, красный зона да. Билгетте вот это да, секрет шоп. Mirror Park, Mirror Park, во-во. А. Этин где мара дьон, эти Mirror Park алта гаража местна день. А. Натура направо, да? Направо, да? Онтон? Налево. Типа куду хитян хар. Налево, налево. Да. А, бу кэллэ да? Бу дьааһык да? Бу ол дьааһык буотах да? Эһо, эти дьааһык, эти дьааһык, наман направо турх. Бу манан да? Аха, направо. Маха манан. Угу. Да, да, да. Ну, манан быһатыы такаалыппа. Э, тут холодно будет? Э, э, пахай. Умята. Оп, тайым баки удук боларыгымыты. Кайна! Жустан жестко кейпіттіні, уол бартын билдире бит. Индияқтар деген алды. Ман кебек келер атылан ал. Кыргыттар кебек кемер тихна. Эй, хыртында көрдім. Инги битте көз пистебек бухалақпыт. Букет искал. Букет искал ден лам, 5000 доллара. Кал ден хақ бұдақта. Так, кальян. Наркоманнан абыт дейін. Гитара, электрогитара, бумбокс. Бокстар баалар. Кальян бар. Абы фейерверк бар де. Фейерверк бар, салюттар. Сайын көрөбүт да биири. Мин ыллым хайыппыт. Анна бихат хайат. Э, э, эн ылын да. Ылана. Ача, ачаны биир. Э, бу парашют бу келли ди. А, иккини ылабын да биири ду. Э, аны месте мухти. Тохто хумкамы кетемере. Эн ылынын да. Парашют. Ылан ылан. Молодец. О, манна биброни манну гаайыкка, бинтини манну гаайыкка. Манар артыкка осаны. 130 текка. Разделить. 169. Доктор, эйха хитто бир ягамар батурон на всякий вдруг. Сүүс сеп болар бит пока что. Болу. А? Не, бассабат. М? Хамасары ду. Каны мин ким өлөрүм битти. Ачыктан токтор. Аһатыым эрэ. 10 доллар ты бу хибек кина. То хына тайна. А? 10 доллар дахтар балла хибек киле. Розалар. Хыгынем. М. Тохтор. Бу таһах сырҕатай бу хаата. Хасыргалар баалар да. Ну, хахсыргы баа тыһыр ди. Иһиллибэт да я. Барта хахсыргы тыһыр. Даҕаннар били били туохха свалкаҕа кэлбит киһи курдук буолааргын. Иккини ыллым, короче, на всякий. Чэ бардыбыт. Хана, массыына. Аа. Нормально. А хоппардар эрэ. А хоппарда. Мин чаат ааҕа түһүөм эрэ, чааппын ааҕа да илик. Уһуруйбуттара буоллар. Ан хоттар, хоттар мısın? Ээ, арба. Onun dikkat Оһобой массыылаахпыта. Аа. Боевой массыына да. Билдьиннээх билдьиннээхтик горняк курдуктар бит. Э мин манна багажнига эрийэрэ багажникка сытан барыам өрүүҥҥэ. Утуйа түһэн. Банна банна әлләрин. А? Кайгы мәлләрин. В смысле? Багажникка дьон химиякта камылаат. Ото Ото мин бэйэм киирip буоллум по собственной воле. Бире. Да? Анырды багаж сеть. Так, дьара, хаһан фейерверк тыыгын? Билигин фейерверктехпит үөһэ таххан бараммын. Кыыста тутан көрдөрүн эрэ диэбит, Миитэрэ Дьөгүөрэп. Ата кыыс тутуохпутой, биир да кыыс бистибэт. Пошел ты к чертовой матери дии дьаллар, биһиэхэ. Понимаете? Өллүлэр диэн өссө биирдэ дораба Дархан уолан, аха, Спарта, Спартак диэн баран түүннэри тэбэн түһэрэн кэбис Влад диэбит. Ээ, Спарта диэн баран диэбит. Стас Стас суруйбута. Это Спарта диэн баран короче, короче үһэ турдахпына хайыахта эбиккит. Тэбээхтээбиккит. Штат, штат Америки диэбит. Муома кыыһа Алексей Лукин туроһунан таххар Оннук баар дии диэбит, специально хайаҕа таххар транспорт баар дии. Онон таккыппыт билигин. Били туохха бараарар Влад, били хээкэй. На мотоцикл барну. Мотоциклынан аха. Интернетиҥ бытаан буолан миэхэ суох, харар дии миэхэ тоҕо диэбит. Харбат ээ, үчүгэй. Мысты билигин маньяк буолукун дьүөжүлэр өлөртүү диэт. Ол гытыар хантан качайдыбын итилэйили атыылаһабын дуу. Интернеккэ көрөр, как скачать. Ото бастаан атыылаһан GTA бэйэтин оонньуутун Ты чё, надо. не видишь, что ли, сзади? Казино гаста биитэннэн хампы ынньан биэр, лаас кыччаппат да хос-хос иһиллэр диэбит, Афоня дораба, пляжка гаста, кыыстаа диэбиттэр, хаайдылар, эпа диэбит, пляжка чүөчэлээ диэбиттэр. Дораба ичи DayZ оонньообут көрдүм, харсын стримнаан көрдөрөр диэбит. Ааха, хорошо. Баҕар, баҕар түүн эмиэ хайыахпыт. Лайкытын баттаан доҕоттор. Яра, көрүөххэ эрэ. Аа, ханна баран иһэбит? Ээ, ханна баран иһэбит аа. Аренда вот баран иһэбит. Так, массыынабыт. Аба, массыынабыт зос кутталаах манна хаккыраалык курдукпун манна. Бу мантан иин үһэттэн иин таххара бит оллар били маннык. Бүлтүндүктэн таххамаан ээ Америка это наша страна ин диэбит курдук. Мы завоевали. Э, Ана кутталлаах баайбыт манна ааны суох барар. Охтооролор анна. Били, а, били тугунан көрөлөрөбүн. А, от первого лица. Пап, а харда ди харалы хуох эти а, ити туох диэн, короче, оонньуттан таккан бараммын били туохпун көрөбүн. Иккис монитор бар чааппын ааҕар бар оонньуу бэйэтэ тохтаалар. Эһиэ көстүөхтээх, ол иһин харбыт курдук. Хаҥара турдахпа харбаппыт тохолобура. Атаак харбыт буолла, хаҥам эмиэ хараалыкта. Хаҥарын яр. Ми Я маннык хаҥам эмиэ өтүөхтээх. Хаҥам үппэт, ол аата харбат. Просто мин били сворачивайдыбын оонньуубун. Ол иһин эһиэхэ а хайны бу оонньуут хараалла диэбит курдук. Мин маннык били мышкабын манныытабын дии. Ол иһин кини мышкабын батыһар. Ону захват игры, так что бу оонньуум бу мониторум оччоҕуна заморозить гынаалар. Ол иһин харар курдук диэхныгыт. А так инник гымматахпын чааппын аахпаппын. В смысле эргиппэппин диэбит Киһи интэриэһин тардар стримнардааххын диэбит Афанасий Дьясковский, махтал. Ана үстэ маннык гыммыт. Лак так так. Ол иһин лайкта баттаң. Амастанылара. Ээ, арба даҕаны кыдьык бензин битинин барытын битэриибин. Бу чувак вадит. Бу бу массыына мүчүө дигин бензин наһаа иэбэт. Гынан баран угоннаан дьуорахтар. Так, эн Хатчыбыт. Тохто мин берем. Кел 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 кел. Кел дибине. Бир тыһынча бытты. Тыһынча тыһынча кел. Э? Тута, баттаама тугу даҕаны. Тыһыынчаны биэрдим. Үс мөһөөх диэтим бытта. Мөһөөх. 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 Всё. Бар, димарын устуутун түсү. Так. Кыылалаа. Кыһыллыбытта. Токтор атын хап-хара өҥүн суох манна үчүгэй баа кидик. Кидик кодук баа инди кудук. Санчес ой, манна Санчес. Ча бардыбыт кыһылынан да барыахха. Дьара? Дьара. Дьара, хайна эһэр дуу? Иккини баттаары. Аа. Да. Ойнко, ойнко русский эпит, маны ыыта илик эппин мин. Ото массыынабыт хааллын да? Это хаалар бу ханна бар. Ман манна келехтик билин. Аа. От первого лица, да? Ойко, ойко. Хирдэр үчү хирбитин били таккар хирбитин. Аа, манан хиндэн. Манан була. Ого. Ата парашюппутун хатаан баттаабатахпытын өлө бүтэр бадаҕын. Бастаан бии киистин ноччоҕуна эн бэрбиэккэлии түө хуота мин аха бастаан эн түһэр эбиккин лата. Били все-таки миэхэ стрим бара турар дии. Эн түһэҥҥин бэрбиэккэлиигин парашютун арыллыбатаҕына өлөҕүн, оннук дьэ хаалаҕын. Тохта, күүт күүтэн мигин. Аха инник гаастаал алмары. Мин туох тыгырый? Э, хобот тыгырый. Ханныган? Бу кэллим, кэллим, кэллим. Сигналлаа ine бутук ходук бар. Буруону киркин. Кии сырайын, кии мааны ыраас сырайын бартын киттиттин ди. Бу. Аяҕым иһэ барда буруо буолла. Хаатыр муннум бөлүнэ аяқпынан тыгын хыртахпына барта. Каска кирик надо, каска, каппатах бит. Э, кыдьык даҕаны. Э, хуох бытты каска. Дьэ буолла ничего. Магазинде жерди бар булар. Биһи сахалар буоллахпыт. Сахалар каска диэнин билбэттэр. Деревня оннук буолар бит. Хаһан мама тайгыллаах буолла. Аны касканы лишь бы касканы кэппэтэх эрэ киһи диэн. Хат биирдэ хака тохпуй оннук. Миама тайгыллаахпын гыман ханы бу тугуна Кыммат дина. Такка диэбитин ханна баар таккары юокка. Баар такка такка. Лият просто ахар турар Угу. Он арзы годынан ыккына дебит. Ити үрдүк баа ди. Ханда таҕасын? Кастаа? Аа, тохто, тохто. Тохтуу хана дебит. Тохтоо барыта бэйдэбэ. Тохтуу хана дебит. Эй, күтэн тохтуу. Э, дьэ таккамааргын быһылах быырыга. Маа, скос Э, мин эмиэ тэрэстим. Туора! Тата. Хаддарыгынан хайыахха наада эбит. Арзгоннан ыахха наада. Тут мөлтөҕөй. Э, тохтор маннык тугунан иин кыммата буода оскуорас. Э, ху. Туора, туора! Тырыйбын! Тонмас кута, тонмас кута ма кая. Ага. Резко газ Аа, сеп, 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 өйдөөтүм, тохтор. Рейм барда бадараан буруо буолла. Өйдөөтүм аа. Примерно кыныгам, блин. Маны кынабын? Э, бо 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 бо. Аа, сеп сеп. Мындыр эбиккин аа. Дьиҥнээх ытыктахха дылы. Бат да? Нэһиилэ кэнэ. Бинна хайын кылыһын таккабаппыт. Аа, тахтар. Life go. Ким колу тиги жадды хайдахты. Туора маары урулла. Хайдагар ыытар. Салбараңнаан хайдар киһи быылаах диэн манна этэллэр быылаах диэн. Дьэ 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 дьэ. Били ханаава хайдар бензинин бүтээ бу курдук дии саныыбын. Тохтооллоҕуна. Чэ давай кыаный. Пока киһи бултуу иниче барбат тугу. Э манна разгоннаны хадьара. Э сатана. Сырайдар бэтия. Ота мантан разгоннан. Өссө кэнигини охтаал манна. Дара. Барда. Во-во-во. Аа, тоқта. Угу. Тоҕо үрдүгэйди бу хаатар хайабыт? Үрдүк үрдүк диалог. Хаам үрдүк хайа. Хаам улахан били үрдүк точка. Бу манна маннык ыныххана деп. Маннык эрдиттэн гаастаан обороттон кыһып. Аа. Хотя Пору кырын бутар алааны. Аа, да да Аа, такрадым ты я посмотри. Так, так, так. Э, хо, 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 хо. Почти кэлли. Ну, дьобурук бүтэрээстим дии, ёлка, болду. А чё, чё, нормально. Уол бу уол. Билэр бу билэр. Төрөөбүт хайам. Өймөкөөн хайалара. Короче, бэйэм Өймөкөөн ботахпын да буоллар Өймөкөөҥҥө үстэ гастроллуу сылдьыбытым. Так что онно эрчиллибитим бу маннык таккарга хайал хайаҕа. Оо, гомофобун билбэтэйпин дии. Хайаларынан тур тур оҥороҕун да. Гастроллуу баран иһэр уол. Ары маннык иин тиийэр да. Ханна баран иһэн чуручаан иин. Ээ, бу ыллыы баран иһэн, гастролга баран иһэн. Оттон массыына ээ, наата халлараа турар, ханнара хаабыта биһирэн ман турар индиит. Кыһын тохсунньуйга. Хайан тиийдин да? Иҥэрэбин аа, кыра хаалла, олох кыра хаалла. Көрөн туруп. Тута аны наһаа гааспын буһуохпун наада эбит. Манна аһара гаастаатахпына. Аны манна А, тоқтат! Хоп, хоп, хип, хоп. Успокойся, молодой человек. Молодой человек, не, не надо. Дәр киһим эмиэ холуочу курдук буолан эрэ. Дьэ, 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 дьэ. Ара. Хаддар эмиэ түргэтиир, эмиэ бытаарар. Непонятный баҕай. Э, маан быһаттыылахха иһин биһи. Биһи вылааппытахпыт биһи жесткайбыт. Били инфинити били инфинити седе турар ди. Марын бэлэпиэттери лыхтаатыбыт. Бэлэпиэттээх дьоннор үчүө бар таххыбыттар этибит. Чего не делайте, спокойно. Кыр тыал иһиллэр. Ити. Атаҕата тыаллаһайга туран тыал иһиллэр дии турабын. Баран дьикталы. Көрүй тыал иһиллэр диэн ыарахан. Хайар диэтэххэр, оны хаамай саамай тыаллаах эргэ турар онда. Көрүй бу тыал иһиллэр диэбит. Ким биир хаар түстэн көрүй бу хаар түспүт диэбит курдук да. Көрөбүн да яппасмат хаар түспүтүн диэбит курдук да. Хаан кыһыҥҥы туу эбэниэллэрин хаара хаара биэрбит диэбиттэрэ декапинга. Бу манна да бонньуга да. Көккөй бу өтө чоҕуна. Бу хайаҕа иһин таххаҕын иһээрин хам үлүөн үлэ алаҕын. Халыҥтан намыһа деп кыһын Аа, били маарын сутенерскай иһин хоннор иһин бааллар. Оннугу иһин дьагыннык этэҕим. Так, кытаат. Айхан ыарахан айан буолаар гынна дии. Дьиҥнээхтиэн уонна тохтооммун табаахтаан аһаан чай питиелаан. Дьиҥнээх отой билигин милай били хайатын туох эрэ хуруйбуттар дии. Иди назад и не умрешь. Поедешь вперед, ты настоящий зохан диэн хуруйбуттар. Молодцы, одобряю. Тохтор наһаар ылдьаар гынным. Э, тохтор инде. Мин аллара түһүнүөбүн дии. Оҕуна. Э, бу кэлбиккин Э, суох, өлүһүн даҕаны. А, тохтор. Хадда. Наатынан дальше барастым. Онто тохпуйдаатым. Бу кэллэ. Били маарыҥҥы дьоннорбут инфинитиларын үчүгэй бааты булларбыттар бытта. Булларын аа. Төптөргө бүк кылаҕара. Чаманна мулларыахха. Так, блин, манна, блин, салют готов. А, молодец! Үчүгэй тэрилэбит. Так, тохтор халюкун, тохтор, тыма, тохтор, тохтор, ты где? Ханна Тохто, тохто, мин башы үһэ тахтыма, харай дүйэ тахтым. Ытыма пока. Тохтор. Тохто. Аны охтубак курдук. Охтубак курдук маннык гыныахха. Оп. Оп, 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 Уу, я Уол русский буолла дии. Билэр буоллам дии. Айдармар манна. Абы романтикалы ололлор манна. Э, ол туру ди кыыс. Здравствуйте. Эти салют ытыахтара диэн билигин. Здравствуйте, девушка. Здравствуйте. Сейчас будет салют. Сейчас будет салют а, от вашего мужчины. Салют. Тя Ага, будет салют. Тя Неожиданно. Хайда кидан? Хайда кидан? Эти хайда кидаҕыный? А ты көрү мен Мен турар мен дибер, мен дибер, мен турарым деди. Мен дибер. Ханнаттын? Каста дибер көрү. Ханна барый? Миндек көрү, миндекки. Мен дибер. Ханна бар гинеттен, ти үчү бастан текин ханна бар, а? Капитан да бар, смотровой көтөр будум. Кеннер, кеннер. Салютенстан. Ханна барый? Ой, кеннин көрү, я не я көрүндүрам. О, бастан текин манан турабын дуу, ханан турабын дуу инден. А, ол ол түргеде. А, пока. А, көрдүм, көрдүм. А, да. Оны бергим бите алды да. Видите? Очень приятно, спасибо. Угу, не за что. Оны битте да фейер беркин. Сибирь бар, бигитен. А, тохта, тохта, а, жа оқту бу кетет. Эн тоқыр деттеппәкини булат. Хор хин гына була. Бар, нуппадым неккиде. Хой тамма этаре. Э, көрдүм, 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 көрдүм. А нормально терим бул мантан табын, мантан табын, кишили бухаранын. Таман. Бу деки көрі, бу деки. Бу билем, да хайдеки турur гит. Оду бар кем бит була жана, десе бартын көрөр күдү жана. Уга эн башы де таккы бутун мин дибине. Фейерверк да бу шариктер бу такты. Шарик, шарик күдү не он бутан дет. Так, яр, пошупын гит хере мене. Я романтика оңордубут дьоннорго дьиҥнэ ити дьоннорго наам буота этэ да буоллар. Тохто э аны билин парашютпутун астынабыт. Тохто эрэ хайдах гынабытый? Так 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 так. Тохто аан ааҕыкка. Надеть. Э тохто. Снять. Ага. Парашютпун надеть. Да. Тохто. Соммун эмиэ устар эппит. Бу бу маны дьиннээх дьиннээх дикоос. Ой. Тохто бастаан ыстан. На Влад баһаалыста мини этиликпинэ тугудыгын айыккаҕын. Баһаалыста ыстанан бараҥын ыстанан бараҥын отучча мүнтэннэн ээ мин маарын ыстаммытым дии хаанар баһаалыста. Аҥ наар оннук гынар идэлээхин. Бу бу фейбиэккин бүтэһигин эрэ нэһиилэ көрдүм. Нэһиилэ ити успейдам эй ити бардык охто ыстым. Эн чуобаат тэҥҥин бу манна турабын көрөҕүн да көстөбүн да көстөбүн аа бу көр бу ыстанным бу. Эп, хорошо, на счет 3 индия кудук. Тара? Эн ырыснаман. Эс, ми хатыртаатыстым маарым. 5 минутен рад индия. Эн тикан быраға, еға тоғақ квадрат коптер дан хататын. Квадрин, кыйым трамплинны. Аа, тохта хите эмиэппэтэ. Трамплин амарымын. Тохта, тохтар мен лысая башка булу. Бағар охтон хербер ити тохту, эти бер гәмме хейдән аддагара сыһы направление бараалы. Оту төбе мото маннык билһәм үлөт тумсун курдук болуктаах. Аробуну маннык бұрык болуктаах. Оччоҕуна против ветра аробуну көтөбүт. Бу. Аммата квадрим хакыры турду, короче. Ата тыктыма квадрге эн билим хикке бары. Бил тоққа смотрю бойга. Прыгать будете сейчас. Билбанын туха кили туха били туха те били. Да, да, прыгать будем, но а, даже не знаем, как парашют работает. Будем ли? Выживем ли мы? Смотрите, лучше не отсюда, лучше точно Да. не отсюда. Не-не-не, вот оттуда, вот оттуда. Сейчас друг спрыгнет сначала. У меня как бы стрим идет. А, мой друг сейчас, а, он прыгнет. И потом, короче, я узнаю, а, работает парашют или нет. А потом я буду Главное, прыгать. смотрите, за Да. крючок дергайте почаще. Тогда он А. точно раскроется. Когда А, часто дергаешь, он тогда точно раскрывается. А если один раз дернете, то можете упасть. а как дергать за крючок? Вот именно это надо. Если я был в игре, я бы нажимал ЛКМ. Очень А, много раз. хорошо. Ихтин да, Влад? А, левая кнопка, а, левая кнопка мыши. Тохта. Калар, Ага, тохта, тохта. Ыстаныма. Истамактан эйин күтөн турун баны. А, ага, тохта. Мен билин тиийем. Кыстаах ол көрөн тураллар манна. Түҥнэрдэ бар. Это Спарта! Диэн баран кидигэ иин түҥнэрдэ бэрэйппит. Сукка сукка тохто тохтор. Кай бу ман нагал бутында. Бу тергит тохто. Квадрин Латвия буда, там матай көрөдү. Ото ми кадаабыны да мана. Квадринан. Ох ох. Эй! Хэр хэрэн. Ото этиэн урбукун деттен. Кухан ба куттуллах байхагын. То манна калаганы ку. А, эм мантан манныгы станаргын бутын же. Квадрин маш что ли тинге? Бар аха манна тар. Олор олор олор. Ох олор баппын кини уже туох веб тармашка метр. Ыттын. Ара Дима тохто тохто. Тохтамара. Ыстанымара. Тохто тохто. А мине яха тохто. Тохто мете. Э кине мен лысайыпты. Тохто блин, блин туох оҥором, блин туота а запись оҥором. Запись тутуққа. Ананы кынаққа. А, тохто! Тохто. Ага. Блин, обыск бар запись оҥором. Начать запись. Хаһан эбит надо буолуо. Чэ, Влад, бүтэһик тылларга интэбис, если что, завещаниеҕын кимиэхэ завещайдыгын, ити Камригын, дьиэҕин, дьиэлээххин уоттааххын, офистааххын, офискын эмиэ кимиэхэ завещайдыргын. Мин эбитим буоллар аттыбар, бүтэһик кэмҥэ өлөөрү сылдьар кэммэр аттыгар, аттыбар баар киһибэр этиэм этэ. Ко бэбэр намекайдааппын, но как бы, но как бы, как бы эн кэннигэр турар киһиэхэ мин завещайдыам этэ. Гынама ол кыыстаах буолбатах, ок, төбөлөрөр чолойун турар эбит. Чэ, ыстан. Завещание вот наследство бу бүтэһик кимэ хаалар киви халар умуллаа А, уонна левая кнопка мыши ынырга бөхтө баттырын. Биддер баттайкан. Биддер баттабаппын. Биддер баттабакын өлбөхтө. Ага, да, почаще баттыгын. Тохто, тохто, тохто астыныма. Почаще баттылыгын, почаще баттылыгын гынама ахара тик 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 гына каман. Ажы тик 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 гына. Быгылах. Это бенчик судом баллади. Оны Дә? Тохто, оны хуллан хәриңин сақтайкан. Куттанаңын. Иттә картан Ух, сағын тылынан кэлэн хаддары миэхэ харай бар кэлэн түһүө дии баҕар. Или мин ол а мин эмиэ хатааннарыллыбатаҕына атаҕына онно баран түһүөм дии. Ону стримҥэ көрүөхтэрэ дии онно. Ээ, отпискалына бу гейтер. Хырайынан хаакка баран түһэйдэр. Аа, хын надо отпискалына быт сразу. Каналгын хоттора бис, я посмотрим, банна тахан баралыктара. Дизлайк бэ болу. Олин тахтабаккаҕын памперс памперс ылбатахпытча буллун хаахтаабат энигин чэ иттээххаҥ онно. Аас. Э тохто тохто инни кырма эн ыстан. Хуа иннигэр түспэккин. Сүүрэн кэлиҥҥин ыстан. Били маннык түк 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 күүрэн кэлли онно ыстанаҕын трамплин. Э туох курдук. Тохто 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 киһини анньымары. Оннук кын лучше оннук ордук буолуо. Чэ бар. Чэ, пока. Хей, он прыгает. Чэ, давай, кытат. А бидер батта А, да? Ага. Онда? А, а, көрдүм, көрдүм, көрдүм. Хайа хайда? Чөккөн да. Да? Чөккө чөккө вообще. Хүтэ аллың, оттон иннин диэки хуох хити управление хадай а в управлении хадай? Кудук, алларан алларан кэнилиҥ бытын ча били айтаан миха көтөҕө. Бытаан түһэр. А? Оны били управлять деген налево направо. М, кэннилиэхпин надо, да? Хух, тяра Волтер. Да, да. Все прожимаем лайк за то, чтобы я спрыгнул как настоящий жесткий человек на планете Земля. Эх. Лайкытын баттан. Чэ, Влад, өллөх бөлүөҕүм. Кытат! Кыт! Во! Тоқта! А, тоқта, тоқта! А, б, ваша жесткость. Мен масна чөһүн биле. Аңгайын дарын биле битер. Соседтарым билин оройбун тоҥсуйаллара буолуо хаһан эрэ. Хаһан эрэ мээххин. Во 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 во. Хоп хоп хип хоп. Так, а массыынам ханна баардай? Куду Коран эти пляж таһыгар. Көрдүм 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 көрдүм. Эйин көрсөбүн болу да онна. Түһэн иһин көрбөппүн. Э ол ол түһэн иһин көрдүм. Көрдүн да? Көрөн аха. Э бу манан баар эбитте. Эндик кыбырым. Та та. Ан бота. Э маска мехебинен саалларым болу били. Үтэһэ буолаабат инибин. Тата э хуах кумакка баран түһүм. Каддар бу куһам мамастырды каддары. Били маарыҥҥа хаахха түһэбин диэн. Өстө куһаҕан балыһынньа буолаалыгын. Оны уга ымнаастык. Пуль! Буо. Түттүннэ. Үһэ? А, ты осман. Знаю, знаю, я великолепен. Тохтара? Минус ты доката А? Минус ты доката девнет. Тохтара? Тохтара? А... Знаю, знаю, я великолепен. Түстүм накой чуйбат. Онтон ханна барабын? Ладно, хватит, я знаю, знаю. Все было нормально, прекрасно, я а, тына қалдым. Мире, идея бар. Вышку етах сагын на табайринскара или бехтерин логотипа самоубийца курдук вышку е дьявола нагын. РП процесс должны спасать. Слабо. Дьэ, түстүм. Ханна түстү? Маснаҕар ровно. А. Так, собака дикая 50 рубчиков ыппыт. Махтал. А, дьар идея бар, вышка үһэ тахсаҕын. Уонна табаарыһыҥ скорый илбэхтэрин ырар, эн буоллаҕа типа самоубийца курдук вышка үһэ дьаабаланаҕын. РП процесс должны спасать слабо диэбиттэр. И челлендж на сколько рублей? Или просто еду? Просто еду. Айыы дири. Балыгаларыҥ тугуна үһэ Хуох хуох балыгаларыҥ табакка хата балыгаларыҥ. Бырастарын дьака хата бой. Бил балыгалар хүрен келлер дии. Аба күн аренда туох миннен бас билебет. Тохта тохтар. Ага. Билебет күн миннен аренда туох. Ата хити ма тыһынча үс мөһәк бар билту билтуох туру болу. Тиссere болу услуга диэбит курдук. А, мин короче вышкаҕа барар үһүбүн. Вышкаҕа баран бараммын, короче вышка үрдүө таххар үһүбүн. Эн или ханнары мостаҕа, үрдүк моста бар да манна. Такого же нет, бар это ду. Көрү минне жан билебет. Минне жан. Ата мине мелан көрөмө? Аренда Баханов два ватын. Просто отмена идея. Угу. В два ваттатым? Ага, он өтті миннен келе мана. Әше есек кәдер не хүппет. Ата взять в аренду диэн хуруга такка хадьар бутта так. А, так хадьана. А. Ол тобасқа. Қаталы жабы. Ата бу бутама тикте бәтте. Біп қайтақ түге тири. Қаддарыгын аллар та. Толи мышка аматтылыгын. Эхох. Қаддарыгын аллар дебиттер. Ха бахар бобут, бахар бобут. Тохто. Отмена. А! А, я горю! А! Пожарники! Помогите! Чё, как работает? Чё он горит? Человек горит, давай, давай! Короче! Сука! Давай, быстрее, быстрее, давай! А, Спасибо, спасибо. Спасибо ему. Фу, блин. Человека. Молодец. Это моя работа. А чё, форма где-то? Где Да форма? потерял, потерял. Потерял, что ли? Потерял. А так Ясно, форму я. уже выдают, да? Хорошо. Смотри, сам не сожгись. Без формы ходит. А заказов много, да? А Да, часто, много. а, ну сейчас лето, поэтому часто бывают вот эти. А, Ну да. а, пожаров часто бывает. А там, если работает пожарником, то ты один работаешь, что ли? Без команды, да? Ну, можно вдвоем. А, можно И еще и как- вдвоем, и- да? И, и как там Да, заработок вдвоем. делите? Одно на А двоих заработок, делите? а, как с напарником-то делите, если вдвоем работаете? Ну, допустим, ты Ага, потушил пожар, ага. и в сумме ты заработал там 1200 или сколько там. И, вот, допустим, твоему, тебе и твоему напарнику по 600. Ну, по половине, короче. На, блядь, это хуйня. А, а, значит, получается, лучше Ну, самому, зато- и, зато- э, а, самому без лучше разницы, работать, да? Походу. Без разницы. Ну, 20 тысяч в час, что один работаешь, что вдвоем. На- Ну, зато А, ты 20 быстро тысяч в час? Заказы делаешь. Да. Нифига. Ну да, вдвоем быстрее, да. А, понятно, понятно. Ну давай, удачи. Да, все. Нормально Давай, все, давай. нормально. Зарабатывай, нормально. Лес а, не уматарский. Вы это, быгарский. Бартын умулларарский. Все. Блядь, нүппэтхтейн. А? Блядь, нүппэтэ. Ох. Че боллам? Умаян каян. Бакады бәле бедим хүтү Как меня отмени теперь? Бәле бед ми түпәккә мин бәле бедте хүттәк пынар хүтәр бу. Инде када менна. Эй, блядь, нүппэтэ, конне тахала ведь, блядь. Ата гаман каддарыгын аллар те, токтор мен. Гарзгоннан маппын ди. Үчөө батык ыстаңылылар инде дигин. Э, буга көр бу. М? Кама хата мат ди каддары кухан бат. Кутан багайып. Э, мин кихим ата хени эте хуа. Э, ча барак. Гытырете. А, тагиһим каддара. Ожоктанан иң каяты була. Кангелик туры ди. Кыстабыл кинул. Болу да. Э, кинлер кеннер була. Кинлер үйәттелер бит. Воу. Жабарды бит. Давай легко. Тоқтар. Вертолет тегір бодақта. Бу жигини чуйба таққарга туох бар быһыла. Э, ох, көмәтим. Парстека бит. Вот. Жабарды бит, погнали. И! Пошли, поехали. Радио. Э, тохто. Ботуруннаргын биэрбэтим дикэлэр. Мало ли что. Вдруг приключение. Вдруг мало ли что. М? Вот она. А оны бирбиэккэлэр батар эбит эйиэхэ. Э, Кэрин алҕаска, алҕаска, алҕаска. А, Кэрини только. Хай, хай, а тугуча, хап, хип, хап. А, бассыбат эбит да. А, бассар да, а. Ста 5 бен аталах. Ииттэбис. Э, тохто, автомаппын умматым бит либе. Э, баар эбит, баар, баар. Тохтор. Хот. Хостоотум мунна. Ехе не будет это бар. А? Элбэх тэнник будьан. Хим бар аха. Туй. Вот эти магазин бутым ди. Э, де. Мин автоматом ити он тахт мана кылый бир квата только курю. Маннык автомат. Айна давай. Аса алтасыңды. Ити төһө күүс кетер болуй? Кетер была. Миха балла беремне явно. Э, бар да? Ага, берер миха. Бидде. Офиска. А. Йо, какие-то. Я волын сен ничего ничего. Хан натак бардакпытын куоракка тиийдэхпитинэ. Барнихан тугар көрсөхпүт тииһин били куоракка тиийбит Аа. А ты думал, все так Хана, просто, көрүнэ, да? масчыт турар дии. Ивала. Масчыт, а. Ханна көр проекка били мас үлэһэттэр бааллар, масчыт үлэһэттэр. Блогер. А, Маджестика ол туохтара. Манна мен үлэ баар Дин үлэ бахайда. Тохтара Антон инне тохтар тураллар дии. Катера ду тохтур. Катер ду көрүө. А, бахтар кен радио. А, ти бахтар кен. А, береговая охрана дии. Балыксыттар туталар. Мин бу диэки улаханнык идиота эппинэ. Рыбнадзор башын туталар лодка. Аха лодканы ине бен ехлер. Чахына лодкалар, яхталар. Барахаттар олар ахтылар бүткеде. Так, че пошли. Так, о, заправкал немере бензиним кайдары. Барын адлаха каялы. Олар армасына. Так. Пам. Аһык не надо. Эбит. Угу. А, балык кылаан да, кел эрэ. Таҕыс эрэ. Лена. А, у, э, э, заправить машину дии турбут. Тохтар, хайдах буолла бу киһим. Эй, мужик. Кэл эрэ кэл, будик кэл. Влад. Мастыттан рад. Бу бу ити мастына бар. Хайыһыт. Хайдах гынар этибини? Предложение. Ай, обмен вещами. Тем баран биэрэр ордукпун. Бартын тиэхэ. Тохтой ити алҕас. Хайыгын ити. Тахсарым. Ата мин чааппын холбоһумар манна. Так. Тысяча каплок эрдэ Нэрэ. Тохто. Муомаҕа сылдьыбытын да диэбит Муома кыыһа. Муомаҕа Муомаҕа сылдьан Муомаҕа Чистайга сылдьыбытым Чистайга эрэ. Баран иһээрин уонна кэлин иһээрин Орто Халымаа бара сылдьыбытым. Ол онно баран иһээриммин ити Муома Чистайын таарыйан ааспытым. Чэ биэр балыкпын. Гони, гони, мою рыбку мою гони. Бу Орто Халыма балыга бу. Муома кыыһа көр. Ол иһин ити көҥөнө-көҥөнө биэрэбит. Бардыбыт олох. Дара гастыкка. Муомалар Яра. Бөхтөр да бүтэр да бүтэр бөхтөр. Тугу эми бөхтөр да бүтэр да. Элбэн элбэн. Аа, тохто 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 тохто. Стой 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 стой. Куранясты. Блин. Биһи тоһотору геликтан ыппы. Кыра хаалла. Бу туох оттоттон? Абы, бамперим түспүппүт, көрү бу. Да, ну, скотч саакын да скотч. Скоһунан эрэ ханады бу. Карым бамперим. Бакайын да. Эн фрукта болон болор а. Фрукты овощи, да? Фрукты, фрукты, вишня. Атын, атын маскаларын көрүөххэ баарда. Демон да туох маската. Туох маскатын демон да. Кыһыл демон маската. Аа. Тэп тэп. Ивент кемераларыммытым дигин онно онньоотоом диши. Ким эрэ массыына эһиҥҥитий диэбиттэр. Массыына или аа блин! Тоҕо чааты көрдүн, придурок! Эй, ты халлал. Айком! Өлөртөн эрэллэр. Нет, туттулар, бөхтөр туттулар. Бөхтөр да. Абы! Да ну тутуллаллым. Статья 12.8 именно использование спецсредств с гражданскими лицами. Вы имеете право помещания, все, что вы скажете, может и будет использовано против вас в суде. Имеете право на адвоката, также вы имеете право на один телефон звонок. Если вам понадобится адвокат, он будет для вас запрошен. А, в меня стреляют! Быһыы кэллэр миигин. Этэн тылатын да? А, мен тылатым. Ото мен нұрсықтадым, хайыбын мен. Кота алқандар саңа. Коппаппын атан сүйбет. Олар баттағыр хатыр. Нұрсықпар текінен аруыны сыллаңын, сақа-сақа көрдік. Берген болықтақын бұл. Бұрын дала да. А, хүрен, хүрен кэллэр, кэллэр, кэллэр. Э, yine mi tuttular да? Ан за выход из игры в наручниках эме баннана вот э ох. Э барыкка чаха. А барак. Гама уржалы бин кистебетим ди. Йока, или верту тачу. Так. Что это было? А, гражданин, пожалуйста, встаньте лицом к автомобилю. Это у меня не бронежилет, это вы что? Это спасательный жилет, я спасатель. А, я половец, половец, понимаете? Я спасаю людей. Все, что вы скажете, может быть использовано против вас в суде. Вы имеете право на один телефон на звонок, также вы имеете право на адвоката. Если вам необходим адвокат, он будет для вас запрошен. Вам не ваше право. Ну я же половец, половец. Хорошо, вы имеете право хранить молчание. Все, что вы скажете, против вас в суде. Слышно? Что, за что вы его Также вы имеете право на адвоката. Если вам необходим адвокат, он будет для вас запрошен. Вам не ваше право. Гражданин на 5 метров. Раз, два, три. Бля, ну мафия мог. А, лицензию покажите, пожалуйста. Так, сколько минут нам времени? Что-что? Ну, не знаю. Если вы не покажете, покиньте транспортное средство. Нет, нет, нет. Нет, я могу показать лицензию, но... Встаньте лицом. Но у меня... Но я же в наручниках. Вы сами можете взять с карманов. Сейчас давай, давай, давай я отъеду. Сейчас там нас принадлежит проход верхний шла одежды. Точнее, только нижние. Потому что верхних нету. А, вас надо. Отлично. Так, лицензия на оружие вынула был, Вы его отдыхаете, и вам же тоже Сейчас достану одноразовые перчатки с внутреннего кармана бронежилет, после чего надену себя, сейчас похлопаю верхний, нижний слой Ага. Я не могу вам показывать, если вы только сами. Ну, если вам понятно, если вам было непонятно, я бы помедленнее, я бы помедленнее все рассказал. Все, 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 не надо. Где ваши документы? Спасибо. Так, по-моему, в левом кармане, по-моему, или в правом, я не помню. Сейчас похлопаю левый, после чего правый карман, гражданин напротив. Обычно меня не обыскивают так, никогда. Ген, ты как думаете, код 3... Три откидывайся. Так, третий, при вас Или была думаешь, найдена малокалиберная винтовка, но у вас имеется лицензия. Да, лицензия у меня есть. У меня все есть. Так придется ее изъять, потому что так или иначе гражданин нарушил статью 12.8, а именно ношение спецсредств гражданскими лицами. При любом нарушении статьи 12.8 имею. Что, что, что? Но я же не использовал свою Он, оружие. Вы он, чё? он, не- он же не использовал. Чё? И что, и что, и все равно. Он Нет, стрелял. он- В смысле Когда- все равно? В когда- смысле все равно? Как, Это если как он в пон- бронежилете, это уже нарушение статьи 12.8. Мы должны забрать у него Он это, лицензию. он для этого самозащиты использовал. Так, Могли- Да, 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 да. За мной охотятся вот. Мы на него напали? Нет, Да, мы охотились. должны- Я, его, мы я на должны него выстрелить. напал. Я на него напал. Запрещено находиться в бронежилете, особенно вот в таком, понимаете? Так кинилэр үстэр бит. Тоҕо кэлэн ким да өлөрбөтүй? Мафиялар. А вот такой же, как у вас, нигде не найти. Да, что это такое? Блин, надо лаккы Вот карнаваллар так- а бандалар. вот, а вот такие жилеты вот валяются вот где-то. Агента, включите себе связь. Да, сейчас. А что в такого, что если человек хочет быть в безопасности? и он- Да, да, Он- да, да, он- да. Он в безопасности. Ну вот они, я тоже ношу всегда убру. Нападают люди, беспредельщик вообще. Адекваты полные. Правильно, правильно, базар. Я же все-таки на трассе, а тут полным-полно бандюков, и я надел ради вас не своей так собственной много, безопасности поэтому. бронежилет, а они уже начинают ко мне придираться из-за того, что у меня что-то там оружие, хотя у меня есть лицензия на оружие. Это что такое? Вот вы должны нас защищать от этот бандитов, а вас нет нигде. Как Да. Если бы вы были постоянно, то у меня даже бронежилета бы не было. Он боится за свою жизнь. Он обеспечивает себе. Ну, они не Если понимают. он нарушает закон, мы обязаны его задержать. Гражданин, на 5 метров, сколько вам говорить? Если он боится за свою А жизнь чем во я время нарушил военного этот положения, ему закон? лучше сидеть дома. Нет, скажите, чем я нарушил закон? Выходим из автомобиля. Статья 12.8, а именно использование Использование чего? Гражданских стреляет, чё ты? Что вы говорите? Это наш агент стреляет А, по уезжающему гражданину, который нарушил статью 17.6. Так он же просто говорил, он напал. Нет, что ли? ему приказали выйти из машины. Нет, он вы не сами выходит, можете он мне, уезжает. вы сами можете мне предъявить документы. А то вы какой-то странный, стреляете даже в гражданских. Каких гражданских Суалга стреляли? Мы стреляли только Сурмасы, в того, Нагаки Я вот только что А Он напал на нас, а также на вас. Но он же в машине сидел, он же не стрелял. Что происходит? Ой, Что вообще? Да вот в гражданских стреляют почему-то, не знаю, какой-то беспредел. Ментовской без, Если считаете вообще наше действие беспредел или беспределом, что? можете подать в суд. Ну да, я подам в суд, у меня есть, Нельзя никак договориться. я записываю все. А вот этот гражданин на Пикадоре, он вообще не стрелял, а ваш сотрудник, я он... попросил его выйти. Гражданин, еще раз говорю, я попросил его выйти в связи с военным положением. Он отказался, я полное право имею открывать огонь. Нет, а в каком военном положении вы говорите? Он же без, без оружия же ордер сидел. ML 0013, ML 0013, ордер. Можете ознакомиться на портале штата. Что ж, Ну так, ладно, ладно, встретимся военное в суде. положение, что ли? Да, конечно. Мы не видели объявление. Ну, это ваша проблема. А чё мне эта машина-то? Я хочу сидеть там. Го сүүр маскына А киирэн мы өлөр там- чоҕо а мы балыыһа все тахсан. это- Го, го, го. О, өлбөт буолла дии, о маскына. Оны ким сүүрбэт, он же в наручниках. Эй, не тыл хатабын. Сүүр хатаатым? Балыга теллерин күн. А, миигин тыл хатаабытын да? Броня хадереким телебет эди. Блин. Так, гражданин, вы задержаны один, гражданин задержан по статье 12.8, именно который сидит в фиолетовом бронежилете, а именно использование спецсредств гражданскими лицами. Второй гражданин. Миранду зачитали-то? Миранду зачитали? Да, читали. Нет. Отлично. Вы ее понимаете? Вы понимаете Миранду? Понимаете Нет, право? нет, не, Нет, не хорошо, читал, вы имеете я право. пошутил. Хранить молчание, все, что скажете, может будет использовано против вас в суде. А, Ребята, вы это говорит, почитали, вы это почитали. Если вы талантливый Если вам музыкант, понадобится адвокат, он будет блин, для вас гитара нам понимаете, одно право? нюхтати, блин, кихим хай, говорит. Блин, давайте отпустите нас, мы должны этот, уйти на этот музыкант. Права, короче, права мероприятие. понимаете свои? Мы музык... Этот, а? Да, да, да. Права понимаете? Все, отлично. Мы музыкальная группа, Вы мы можете нас должны... сразу, Нет, да, не да, можно. мы идем- бросить нам. статьи. Я певец, поэтому для моей же Вот этот, безопасности да, я этот должен... человек, да. А, да, да, я должен, я должен Выступить. доехать туда, выступать, поэтому я У должен него, у жить, него, у него понимаете? выступление. У него выступление. Вы наоборот должны были защищать Амфитеатр меня, надо. понимаете? Защищать, Давайте чтобы... погнали. Погнали в амфитеатр. Там идите еще. Чего вы после всех катаете? Ох, люди. Заебало. Бля, таҕайах мүтүн ихмеллер болду тиши болду 5 минутейин бар успейдит. Аннан. Честно говоря, 5 минут именно. Следите на 12 лет. Ебало завали. Здравствуйте, Ебало граждане. завали. Чё так Вам неадекватно помочь в разговаривать-то? задержании? Да, помой, помогите, помогите выйти отсюда. У нас выступление. Так. Генфик, вам помочь в Мероприятие чем-то? музыкантов. Нет, нет, нет. Можете встать Нас лицом к черным задержали шкафчикам? вроде. Лицом к черным Ведите шкафчикам. на Встаньте вон они, сзади. Лицом встаньте. Отлично, благодарю. Так, сейчас застану бронежилет одноразовый. А мне сказали, что это спасательный жилет, а вы говорите, что это бронежилет. Меня надули, надули. Где у вас документы находятся, гражданин? Сейчас плохо поверну. В правом кармане шортика. Э, Лимбатрон Где ваши документы Там еще раз? А, в левом кармане. Так, сейчас достану бронежилет одноразовый пакет службы поверь, нелегал, после чего положу бронежилет. Отдыхайте. Получается, положу документы обратно гражданину напротив. Тихо. Вам помочь, гражданин? Клеток. Гражданин, извиняюсь. Здравствуйте. Что, что, что? Вам помочь, гражданин? Да, надо мне помочь. Я не с А вами когда это срок разговариваю, дают? Кто он извиняюсь. этот? Вы судья где? Мне помоги, Офицер. мне помоги. Это агент, он вправе сам арестовать человека. А, сами. Давайте на 5 минут или на 2. Меня надули просто, понимаете? Мне сказали, что это спасательный жилет. Подавайте иск в суд, если у вас Уже есть амфитеатр. Я рыбак, нормальный рыбак. Не видно, что ли? У меня даже волос нету. Из-за того, А так что надо на людей море поставить. слишком жарко. Солнечный удар у меня тут может быть из-за того, что у меня слишком много волос. Без РП это арда дистачки ХД адвокат НЫР. Ну да, освещение. А у вас есть адвокат? А бюджетный адвокат есть? Сейчас получается... Спасибо. да, Изыму гражданин нелегальный предмет, после чего достану зип-пакет из внутреннего кармана бронежилет, положу в зип-пакет. Уберу его внутренний карман бронежилет. Так, сейчас положу обратно документы у человека напротив. На оружие у меня есть лицензия. У меня есть. Это малокалиберное оружие. Для самозащиты. В штате, получается. Так, я куда сейчас? У нас введено военное положение, так что Да, да, да. Любое Нам ваше это оружие. сообщили. не закон. Хотя нет, это законно, его просто... Нет, нет, у меня аудио-видеофиксация есть, сотрудники полиции. Слушайте, у меня аудио-видеофиксация есть, имеется. Я не вынимал никакого оружия. Кто это Сейчас вообще? получается Давай куда вы клетку достану затащите его. бронежилет АКК, после чего зайду в базу данных ЛСЗ, введу данные задержанного, после чего... И давайте срок назначьте это. Какие КПК у вас? Скорее. Сейчас Срок надо достану, нам получается, ключ, быстрее. после чего- А, мышка Слышно, алло. Скорее. Меня слышно, Да, меня да, слышно. слышно. Да, да, слышно. Подержите его, подержите его решетки, он какой-то буйный, он После убегает чего, постоянно. Выйду из клетки. Ты же сам открою клетку, тащишь меня. беру ключ, внутренний карман. Всё. Не клетка, а Держите камера, решетки. во-первых, а во-вторых, гражданин... Так, сейчас, значит, Я плюс на бланк рест начну заполнять. Ну-ка. Дядя в маске черной, вот тот, который справа. F, F, A, B, F, A, B. Расскажи, а давно вам КПК выдали? Ладно. Заполни бланк, а не КПК. Сейчас сниму сейчас профиль ключ-карту, дверь КПЗ, проведу по дверям. А мышкам гамнова. У вас ебать огромная ручка. Обратно на ключ-карту. Ручку покажите мне хотя бы. А ты антиквиз. О, Welcome to Russia. Ля, А- лысых в натуре. здравствуйте, хулиганы. Алкоголики, Хаю-хай, братан. тунеядцы. Да, Влад, Зачем? Влад, мен такых бит. А, он 2 долларга. А що так А, багато такий? посиділи? Э, вот так капан, так капан. Нет. Що так багато? Здорово, пацаны. Броник, ну подходи. день. Бля, давайте бунт, пацаны. Давай, давай. Давай, блядь. Идите сюда, блядь, менты, сука. Бунт, Мусора. Или- бунт, бунт, бунт. Бун, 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 О, о, бун. да. Бунт, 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 бунт. Бунт. Свободу, свободу, свободу. Бунт. Пумс, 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 бумс. Свободу попугаям, свободу попугаям. Э, Алло, Даун, иди сюда. здорово. Ты дал, 550 ты дал. Отпусти Бля, меня. шо я пальцами ничего показывать не могу. не Выпускай нас. Выпускай, выпускай, отсидели уже. Образумили. Все уже. Мы уже нормальные, нормальные Нормальные мужики. люди, уже. мы уже адекватные люди. Мы подобрели. Вполне адекватные. Сидельцы, Подобрели. сидельцы Стали уже, добрее. авторитеты, да, Не-не-не. авторитеты. Мы Нет, норм- нет, мы уже мы нормальные адекватные, нормальные мужики. люди, а работяги мы уже. Ладно, хорошо, я могу вам только адвоката вызвать, выпустить не могу. Да, давайте, Давай, да, давай, давайте адвокатов позови. Дай ключ Давай, карту. давай, Только хороший вызывай, вызов, вызывай хорошего, адвоката. Разумного. Таких разумных людей, как глаза мы, давайте давить. А в глаза мне Мы же смотрите, я образумели, же добрый адекватные человек. люди. Ну, очень добрые люди. Я даже мух не обижу. И сколько Вообще у вас тут мух? безобидные люди. Вот сидят вот. Все, сообщил, все, ждать адвокатов. Хорошо. Спасибо. А Спасибо вам. Пожалуйста, мне это моя работа, знаете. Вот, мы За это уже мне говорим платят. уже спасибо. Вот. Мгм, Да. Блин. Скоро А то будете прежний- на прежний трассе, я на бы не трассе, сказал На трассе спасибо. вас встречу, на трассе вас встречу, будете матами ругаться, да? Да не, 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 Ну такого не ладно, будет. ну ладно, хорошо, Братан, а хорошо, вы смотрите, будете прослежу. потом МГшить. Мы уже Да, добренькие да, уже, да. безобидные. Кто меня слушает, пацаны? Слушаем, слушаем да, доклад. Ну, Алло, Пакистан, мне нужен килограмм. Нет, уже я посмотр. Все, теперь Да, ну, слышно, меня да, режиму. пацаны? Теперь слышно? Ну-ка скажите. Да. Тохтар, тохтар, тухпун бутар документлер бин. Лицензия на оружие. Скажите что-нибудь, Да ребят. слышим Э, мы ох, а, тебя. ух, а ты лицензия ум Смотрите, бадахта. брат, Спорим? Нет Спорим картам ба, на водный сертификат, таран, что я водительские отсюда права на выйду бизнес, щас. на оружие. Ну, я тоже могу выйти, но там тебя обратно тэпнут. Либо у тебя срок сейчас сюда просто. Либо что будет? Либо у тебя Все, щас пацаны, срок а знакомых кончится. нету, да? Нормальных, чтоб нас Смотрите, вытащили. Знакомые пацаны, есть. за мной смотрите. Щас все за мной смотрите, смотрите, я выхожу. Ага, давай. Выходи, выходи. 5, 4, 3, 2, 1. Смотрите. Да, оба. Так, алло. А? Ну, я булочку у тебя Алло. купил, Саша, но мне, короче, сказали Смотрите, встать пацаны, я вышел, кое-куда. я вышел, я вышел. Я пацаны, встал, мне смотрите, сказали, что смотрите. ты тут делаешь, и все, Я и меня тут, тут, посадили смотрите, снова. смотрите, я вышел, смотрите. Магия. Сейчас три обратно Ну, прилетит. 2 часа, так скажем, просто так. Смотрите, пацаны. А как ты вышел-то? Easy, просто на easy, брат. Он сейчас обратно Вот тэпнется. тут эти Давай, мусора давай. обоссанные, смотри. Видите, тут мусора эти обоссанные. Врежь им, врежь, врежь, врежь. Беги отсюда, беги, беги. Попуски вы где? Хаттасы такие. Офицер. Офицер, офицер, офицер. Офицеры, На задержание надо офицеры, Я им по щекам ваше дам, пацаны. сердце вас 9, 2, прицелом. 10, сейчас на листике Попуск, напишу. иди отсюда. Встаньте, пожалуйста, лицом. к Хуегло ты, хуегло ты, хуегло ты, хуегло Что ты, хуегло ты, хуегло. Первичный обыск проведен не был. Так, О, регион. Миранда была Да, зачитана. ой, та. Спальник Да, да, Миранда получается. зачитана. Кимчик, здорово. Вот. Статья он на листочке зачитана. Эй, Кейин уже кайгы хатарманна. За что? За то, что я в бронежилете. А, бронежилет одёг так. Все, хорошо вам вечер. Я не думаю, что ветер будет хорошим. Но спасибо. Так, утагал номерами. Хайдах олорботуйун? Я... Какого Так, всего гражданин, привет? вас осудили за статьи Блядь, 9.2, ёбаный. Осудили? Уверены, что осудили? Или Видите, пацаны, интерпретировали? магия, магия, Сейчас я видите? возьму бланки ареста, Чисто после магия, чего пацаны, занесу туда чистая гражданина, магия. после чего А достану как обратно телефон, после появился? чего открою приложение. Сам захотел. Таймер, Сам захотел. таймер, да? Таймер Сделаю пару появился. да? фотографий с гражданином, после чего несу его в database. Сейчас приду, смотрите, смотрите. Опа, блин, обидно, пацанчик. Магическое исчезновение. Чуть-чуть не Уважаю, дошел. уважаю. Ваше сердце под прицелом. Те гулус га... а, Рассказывай, Те как гулус ты побака делал, дьулус. как ты это делал. Газ... Газ гшенг. Хата газ гшенг нахпын это бахай гыта вон, бакын. Я посмотрю, хай Лайки прожимаем, ребята. За то, что я в тюрьме. За то, что я неудачник. Влад бааргын да? Да, баарбын. А, блин, блин, хотор так карай. Ал сүстүрден 5 секунда. Ол аты төһөнү? Примерно. Примерно 10 минут, да? Минна 20 минут. Видишь, брат, слышишь, слышишь? В синем, в синем, брат. Да-да-да, слышу, слышу. Это ты мне, да? Да, короче, не тебе, но все равно. Ребят, нажимайте F вот тут у стекла. Много-много Ага. нажимайте F. И вы выйдете из КПЗ. Смотрите. А, в машины надо, да? А, тихо, тихо, тихо. А, так в тачку что ли садишься после нахрен, что ли? Да, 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 да. Ким да. тикирең ким тикимасылады Я был? сейчас В выйду, я щас выйду. натуре, в натуре. Я вышел. Бежим, брат, бежим, бежим. Что? А. В смысле? Сейчас, все поймал. Кадакын, кадакын. Пожалуйста, ыхпатты деньги. Кубата тубу кимереме хедил. Ким А, вот это приколял? А, он ты пишет заново обратно. Ох, кана. Пожалуйста, дети. Кутуе кар. Ура! А, в баттаман туруктакмын да или барабын да? Оны үттім дағаны білейін тоққа бар бола алам да? Били қайыға? Үтілілер? Тоқта баттан тұрабын үфпін. Үппаққабын әр тоқта білейін қаян көріп. Өтін. Сүй, сүй, ну-ка. Беги, Зохан, беги. Ты сможешь. Жестко раталым. Оттона. Ай, елка, химби калялар эпетиги. Вы можете выйти под залог тебе, это ты 200 долларга. А под залог тем лата такаловын да вообще? Кимер төлүр А? Кимер кэлэн төлүнэ либен төлү кунар. А, кимер төлө атаганы биддер да. А, бен төлү юм. Онтон? А, хо, оны спокойно такам бараловын да. А, так марала. Гражданин, здравствуйте. Гражданин. Я Гражданин. извиняюсь, меня, так скажем, это, сверху вниз. Аномалия, аномалия у вас. Я обратно сейчас, да, да, телепортируюсь, когда этот время мне покажет. Можете, можете потом покинуть, пожалуйста, это охраняемая территория, иначе вы будете задержаны по статье 12.7 Уголовного кодекса, гражданин. Ты понимаешь, Вот. про что я говорю? Про что? Ну я УВЦ воспринимаю, скажи. А, так, гражданин, а можно вопрос? Тэпнула сверху, типа я упал просто на камеру, сейчас таймер появится, обратно упал. А почему у меня взяли, короче, вот это оружие и патроны, если у меня есть лицензия на оружие, и я его же не вынимал же, понимаете, о чем это я? Вы в КПЗ не имеете права находиться с оружием. А если я выйду, я обратно получу, да? Нет. А почему так? Я же его покупал. Нелегальный предмет. Это не... А вы почему сказали, что это нелегально, если я в магазине его купил, понимаете? У меня лицензии есть, все есть. Я его не доставал, имею в виду, я имею я в в виду, никого что- даже не стрелял, вы чё? Я имею в виду то, что нелегально хранить его в КПЗ, понимаете? Нет, но, нет, но когда я на волю буду, вы мне его вернете же, да? Я Офицер, правильно офицер, понимаю? офицер. Нет. Офицер. Нет. Братан, братан. Агент, Что? можете меня освободить из наручников? Атакарбыт чугаһата чугаһата булат. 605 секунда хаалбыт. Мне хрустынь. А? Мне хрустынь. Үстүнчэ да. Да, ну Да. да. Миэхэ 600 эрэ секунда. Ата таккарга кэлин көрсүөхпүт. А, Куоппат да кыайан дии. Аа, куоппат аха. Аа, дьэ буолар эбит. Кимчик киир. Масыалааххын да, кэлэҥҥин ыл. Ан- Туохха баарбыт ити Сен э хуох сен ити хаама үөһэҥҥи Блин. ЛССД. округ Блейн. Шериф. А уол билэр буолуохтаах картаҕа хаама үһү. Хаах тарык саатым олорум хаахтыбын Эй, эй, копы, копы, копы. Пацаны, пацаны. Эй, эй, чуєш, братан, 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 братан. 15.63. Туох туохаҥар? А, бу киһи киһи Ходи дьэрэ. сюда, ходи сюда, ходи сюда, ходи сюда, ходи сюда. Будь ласка, ходи сюда. Ей, 15.63. Что тебе надо? Можеш мене визволити з На, наручників? блядь. Зачем? Та бо я в наручниках в КПЗ, я зараз вийду і в мене сей говори по ООС. І в мене я... Это украинская ДНР идет. Я не знаю, як я в наручниках. Наша ідея. оказалась. Ого! б- Кинь наручники, будь ласка. Луч! Ей, та будь ласка. Луч! Вики муну который бы Блядь, давай ты. Чуєш, ей. Та пацани. Ей. Ким аңар? Эй, эй. А? Хина А, то есть 15 секунда қалды мені. А, блин, так қарай. Братан, слово. Я зараз у наручниках. Тағыстақыны олгын залог төһөлөөн таһаарар диэбиттэр. А, залог түлүкпүн эпэ яха кидик даҕаны. А, Таһаарыхпыт, а, блин, таһаарыхпыт. Братан, Нормально. Братан, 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 сюда ходи. А, Ей, Ата ким, били ким келих тер диэбиттэр. А, туға те, Адвокат. адвокат, а, он кал, ханар. Эй! Уга! Эй, у, а! Адвокат-то когда будет? Гражданин! Ёбаный. Окей, дэм olur bu varsa. Бәтін kaybettirdi. Göz 5 секунда kaldı. Адвокат когда будет? братан, братан. Чуєш? Можеш мене викинути з наручників, бо я зараз у наручниках. Скинь наручники, будь ласка. Ты не в наручниках. Ну, я в наручниках. Я Как в я наручниках. тебе Ага. через Ә, кимчик кийді. решетку сниму наручник. А наручники. вот тако, та говорю, я зараз е, цей, хочу тата вийти. І я мене зараз е, не буде. Я зараз буду Зараз вдома. ліла, ліла, Та в ліла. наручниках Ліла та і попробуй Стіч. просто. Украинский духада дихтевай, мощный Я тебе А? снять наручники. Украинский украинский духада мощный Говоря по ос, о, ос, Двох можна ос, і ваді? понімаєш? Украинский дух. А. Это украинская деңарда. Украинский ДНР влад. А так сына украинский влад. Бие тақалың қыр. Уруй, айқал! У! Ақалар горуй! Ей, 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 чуєш, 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 чуєш. Коп. Абба, бля, утуқ. Да ну нахуй, чё за у тебя за рожа такая? Улахан батыңын. А. Эме ақыным кәлен улахан батыңын. Дьаабы дии. Дьаабы дии. Жаабы. Так, такарбыт чугаһаата. Нормально. Дико деваши. Онороллор рейдерин ону. 305 секунд. А, блин, таккар эппин. Где-то 4 минутан таккар эппин. Мин ыппатаҕым дии. Автоматынан ол иһин А, Блин. Как дела? Здорово, нормально. А вы адвокат, да? Ладно. Что, что, что? С такими я не разговариваю, извини. Да-да, согласен, тоже таких не уважаю. Не, не-не-не, а, что он сказал-то? Я не понял. Влад, тух-тух ты, адвокат Хуй кэлэн. его знает. Адвокат был такой, с таким не разговариваю, деньги ему дать. Да? Ага. Пока, давайте. Бюджетный вариант тем был. Ага. Эх, турма, ну, ну-ка, я посмотри. А, биитабын эмиэ ылбыттар бытта арба даҕаны. Да? Угу. Муннукка үчүгэй баа груша турар эбит. Ото бары ылсар биэстэр барыларын кытта хайса эспэппит да манна. А? Камера иһигэр хуй диэн баран. Хайтлайс барыларын. Хайканы Не миртай. деритесь, не деритесь, зачем так? Ой. Ой. Э, блядь, я банайда. Терпила бутыр была. Маргет Мэ, келлер манна. Шо вы тут деретесь, алло, не деритесь, пацаны. Иди нахуй, сука. Уважаемые Сам не знаю. люди, не деремся, не деремся. Шо, вы шо, вы шо, шо вы деретесь, а? Надо его тайзером. Даже... А, аны кыбызга киллер әскілі мигин. Пахай. Влад. Влад, баргын да? Барбын а. Атын кая киллердилер ми? А, да. ДМ НКПЗ. Пахай. Админ киллерди. Посадили Горозоха Якут в тюрьму. Причина дезматч НКПЗ. Пахай. Пахай. Бириэмэ мэсту хааты быхала олар. Ото күннеп таккыбатты. Да. Ожи бу таккары жамын тугун эми Чал таким. А, на 50 минут. Э, бля, да. Я Дьэ бүттэ, доҕоттор. Биир минута манна олорбат буолла. Стримы бүттэ. Все нормально. Отличный стрим, тем болар. Охсуһа эстибит. Икки ду үстү бере минута хаабыта. Тугун эми ити хайтлан кем бар. Вот билбэт этим маннык админнар хаайы директорин диэммин. Админ кыткасың бир репорт. Да все. Стриммит манан бүтэр. Туохха киирдибит, хаайа киирдибит. Мантан уже хайдах даҕаны таххар кыахпыт суох. Так что вот такие вот дела. Выходим из игры. Апа, выбор. Вот. Я воллын, ничего. Кем не бывает. 50 минут олорбат буолла. DayZ Go диэбиттэр. DayZ Танкала диэбиттэр, DayZ-та диэбит, пока аны ханна киллэрдилэр. Ити атын ити админнар вообще атын улахан хаайа киллэрдилэр. Дьаабы. Дьэ буоллун иһин ону маны биллибит, көрдүбүт, биир аҥаар буолбут, сирим манан да бүттүн, буолуо. DayZ хасын оонньуохпут, сарсыардаттан оонньуурбут буолуо. Сарсыардаттан эбиэт саҕана где-то 12-тэн ин диэбит курдук оонньуохпут. Вот. Дьэ бүттэ, хата гыныахпыт стриммит манан бүтээхтиир. Хайа киирэ ааллыбыт, доктор дьаабылар эбит, диэххэ. Онуттан хомойо аалан бараммын утуйаахтыыр буоллаҕым. Э, давай, көрбүккүтүн иһин махтал. Ким лайк баттаабатах лайкытын все-таки баттаан. Конечно, бүтэһикпит аа, концовкабыт оччото-баччата суох да буоллар. Ничего, зато көрдөххүт дии, что к чему, көхтөөх эрдэ үлэлииллэрин иһин диэбит курдук. Онон, дьэ давай.